Үтүө күн үүммүтүнэн, кэрэхсэбиллээх кэрэ күн кэлбитинэн, таһаарыылаах, тахсыылаах үлэ-үөрэх күнэ саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит. Ыраас санаалаах, ураты атын толкуйдаах, саргыны түстүүр сарсыардабыт саҕаламмытынан, турукпут тупсаҕай, санаабыт бөҕөх, олохпут кэрэ буоллун диэн баҕарабыт, сэмэйдик үүммүт күҥҥэ барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт. Неделя күнэ бүгүн сэрэдэ, олунньу 19 күнэ, уонна бүгүҥҥү күн этэринэн кит уонна дельфин аан дойдутааҕы күннэрэ буолар. Итиэннэ Арассыыйаҕа орнитолог күнэ, ол аата бу көтөрдөрү үөрэтэр дьон идэлээх күннэрэ буолар. 1983 сыллаахтан бэлиэтэнэр бырааһынньык буолар. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир уонна үөрэнэр дьону биһиги эҕэрдэлиибит. Ааспыкка радиоҕа үрдээх сүдүк биир Сунтаар Элгээтиттэн Никита диэн истээччи алта аастаах көтөрдөрү олус диэн билэбин. Ол туһунан ыйытыыта ыйыт диэбитигэр уол үрдээҕин биллэр. Онон бу көтөрдөрү үөрэтэр орнитолог идэтин баһылыахпын баҕарабын диэн эппитэ. Онон Никита көрөр булахына эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Онтон үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону халга эһиэхэ кэпсиибит. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 31 кыраадыс тымныы, күнүһүн сүүрбэ алта кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 33, күнүһүн сүүрбэ алта, соҕуруу улуустарга 13, күнүһүн 19, Бүлүү бөлөх улуустарга 32, күнүһүн сүүрбэ, Өлүөнэ алын тардыытынан 30, күнүһүн сүүрбэ тоҕус, Арҕаа улуустарга сүүрбэ аҕыс, күнүһүн сүүрбэ биир, Халыман диир улуустарга 34, күнүһүн сүүрбэ биэс. Дьааҥыга 38, күнүһүн сүүрбэ аҕыс кыраадыс тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 39, күнүһүн сүүрбэ аҕыс кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүүрбэ сэттэ кыраадыс тымныы этэ, салгын баттаһына 768 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүүрбэ алта кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Үөрэ-көтө уһуктабыт, саҥа күнү уруйдуубут. Билигин тылы биир идэлээхпэр Лилия Уваровскаяҕа биэрэбин. Саха сирин информационнай биэри сарсыардааҥҥы таһаарыыта. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Республика ситэриилээх былааһын отчуотугар 15 тыһыынчаттан тахса киһи сырытта. Санаттахха толорор былаас органнарын отчуота кулун тутар ыйга диэри ыытыллар. Билиҥҥи туругунан бырабыылыстыба делегациялара ааспыт сыллааҕы үлэни билиһиннэрэ 200 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сырыттылар. Салгыы отчуоту Томпо, Дьааҥы, Эдьигээн, Муома, Нам, Аллайыаха, Аллараа Халыма, Өлөөн, Уус Майа итиэннэ Дьокуускай округтарыгар уонна Жатайга ыытыахтара. Майатааҕы Мичил оҕону сайыннарар киин быйыл тэриллибитэ 90 үбүлүөйдээх сылын көрсө, дьиэ кэргэн уонна уһуйаан оҕону иитиигэ биир сомоҕо диэн улуустааҕы семинары ыытта. Улууска биир бастакыннан үлэҕэ киирбит Майатааҕы бастакы нүөмэрдээх кырдьаҕас уһуйаан үгүс оҕону иитэн-үөрэтэн үтүөҕэ-кэрэҕэ сирдээбитэ. Семинарга биир идэлээхтэрэ Аллараа Бэстээхтэн, Чүүйэттэн, Бүтэйдээхтэн, Ороссолуодаттан, Павловскайтан, Хараттан, Майаттан уонна Дьокуускай куораттан Сайдыс эбии үөрэхтээһин киин педагогтара кытыннылар. Иитээччилэр аһаҕас дьарыктары ыыттылар. Юбилейбыт муус устар аҕыс күнүгэр Ходулов театрыгар публичнай концертинэн буолуоҕа. Ол чэрчитинэн арааһынай тэрээһиннэр, семинардар, конкурстар буола тураллар. Олоҥхобут биһиттэн тумус туттар дьарыкпыт, оҕолор кытта дьарык олоҥхо буолар. Хайысхабыт элбэх, онтон сүрүн хайысхабыт оҕо тылын сайыннарыы, биһиги иннибитигэр туттар фольклор буолар. Киин куоракка харбааһыҥҥа бастыыр иһин күрэх ыытыллар. Үс күн устата республика бары муннугуттан уон түөттэриттэн үөһээ саастаах 89 спортсмен бөһөн 100-200 метрэҕэ бастыыр иһин кыттар. Бастыҥнар Уһук Илиҥҥэ кулун тутарыга ыытыллар күрэхтэһиигэ путевкалыахтара даҕатын эттэххэ быйылгы күрэх Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүгэр ананан ыытыллар. Бу маннаттан отбор диэн этиэххэ наада. Кыайбыттар кэлэр ыйга Дальний Востокка Хаха сирин чиэһин бараннар көмүскүөхтэрэ. Биһиэхэ былырыын сүүрбэ алта кыһыл көмүс медали аҕалбыт буоллахпытына быйыл өссө результаппытын тупсарыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Спортсменнар бары күүстээхтэр, онон дьэ үчүгэй күрэхтэһии буолуоҕа диэн эрэнэбит. Оннуттан биһиэхэ плавание харбааһын көрүн Сахабыт сиригэр күнтэн күн күүһүрэр, тупсар, дьарыктаныан баҕалаах ахсаана сылтан сыл элбиир. Бу нэдиэлэ толору үлэ нэдиэлэтинэн ааҕыллар. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ өрөбүл күн түбэһэр буолан, бырааһынньыктааҕы сынньалаҥ күн ыам ыйын ахсыс күнүгэр көстө диэн Роструд иһитиннэрэр. Онон маай бырааһынньыктарын сынньалаҥ күннэрэ өссө уһаан биэриэхтэрэ. Ол курдук Россия олохтоохторо ыам ыйын бастакы күнүттэн төрдүс күнүгэр диэри уонна ахсыс чыһылаттан 11-ке диэри сынньаныахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Саха литературатын 125 сылын биһиги бэлиэтиибит быйыл. Бүгүн олунньу 19 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан уонна оҥорон таһаарыы иһин Саха Республикатын государственнай бириэмийэлэрин лауреаттара, саха норуотун суруйааччыта Василий Назарович Егоров Тумарча 90 сааһын туолла. Геолог идэлээх Василий Назарович Егоров төрдүн сааһын лаппа ааһан иһэн соһуччу диэн кэпсээнинэн соһуччу литератураҕа киирбит. Кини суруйан саҕалааһына ылбычча буолбатах. Эдэр геолог 1963-70 сылларга саҥа үлэлээн иһэн СССР-ка аан дойдуга аатырбыт Сарыылаах диэн көмүс сурьма баайдаах сири булууга кыттыгастааҕын иһин балыйан, олус хаҕыс сыһыаны, аһара баран эрдэ булбатахтар диэн сымыйа буруйдааһыны этиннэн-хаанынан билбит буолан, барытын кырдьыктаахтык баар докумуоннарга, чахчыларга олоҕуран суруйуу, кырдьыгы туруулаһыы, тумарча, киһи, гражданин, суруйааччы быһыытынан олоҕун биир тулхатыйбат туруга буолбут. 1968 сыллаахтан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Хотугу сулус сурунаалга сэттэ сыл проза салаатын салайбыт. Сир баайын үөрэтиигэ, хостооһуҥҥа, туһаныыга сыһыаннаах Кырыыстаах таас, таптал уонна мөккүөр диэн сэһэннэригэр бу эйгэ үлэтин хас биирдии түгэнин, онно дьон сыһыанын ырылхайдык, иһиттэн дириҥник хорутан суруйар буолан, ханнык баҕарар ааҕааччы өйүгэр-санаатыгар тиийимтиэ үөрэтэр аналлаахтар. Кэнники сылларга Тумарча историческай хабааннаах Кыһыл көмүс кистэлэҥэ сэһэнэ 2016 сыллаахха уонна Саха сиригэр алмаас көрдөөһүнүн ис кистэлэҥин тас дуйун көрдөрөр Алмаас кистэлэҥэ 2019 сыллаах сэһэнэ Чолбон сурунаалга күн сирин көрбүттэрэ. Алмаас таас кистэлэҥэ сэһэн алмаас көрдөөһүнүн бастакы сылларын чуолаан Лариса Анатольевна Попугаева бастаан төрүт алмаастаах Зарница туруупкатын көрдүүр умсулҕаннаах үлэтин уонна ол булуу икки атахтаах тулуйбат иэдээнин, ону булбут эдэр геолог дьахтар дьылҕатыгар күүппэтэх өттүттэн охсууну аҕалбытын ырылхайдык кэпсиир. Манна Тумарча билиилээх геолог быһыытынан Лариса Попугаева хас хардыытын аайы өйө-санаата хайа диэки туһуланарын көрдүүр ньымата уустугурарын, уларыйарын олус итэҕэтиилээхтик суруйбут. Тумарча айылҕа сир баайын туһаныы туһунан урукку да, бу да айымньылара олох уустук очурдарын хайдах баарынан сырдаталлар. Урут да, билигин да бу эйгэҕэ саханы ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьыбаттар. Бэйэ бодотун тардынан, дьулуургун түмэн, араас моһоллору, ыарахаттары тураатаххына эрэ, үрдүк чыпчаалы дьон ытыктабылын ситиһиэххэ сөбүн кэпсииллэр. Василий Горович ат барахсан, сэрэх ийэ, өлүү эҥэрдээх диэн геологтар үлэлэригэр араас быһыыны-майгыны көрсөллөрүн туһунан кэпсээннэрин Чолбон сурунаал бу сыл олунньутааҕы нүөмэригэр ааҕыҥ. Иван Петрович Папышев СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан 1945 сыл олунньу 27 күнүгэр байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толорбутун уонна өстөөхтөр кытта кыргыһыыларга хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия старшинатыгар Папышев Иван Петровичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Иван Папышев 1915 сыллаахха кулун тутар онус күнүгэр Омскай уобалас Муромцевскай оройуонугар бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Омугунан нуучча. Сэттэ кылаас үөрэхтээх, колхозка, Иркутскай уобаласка Бодойбоҕо шахтаҕа үлэлээбитэ. 1941 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта. 1942 сыл атырдьах ыйыттан Аҕа дойду Улуу сэриитин фронугар барбыта. Алтонус гвардейскай кавалерийскай полк разведкаҕа взводун хамандыыра, гвардия старшината Иван Папышев Польша Томашув куоратын иһин кыргыһыыга 1945 сыл 97-18 күнүгэр өстөөх туһунан сыаналаах иһитиннэриини булбут өҥөлөөх. Вислаттан Одерга кыргыһыыларга Папышев взвода 76 өстөөҕү билиэн ылбыта, сүүрбэттэн тахса араас байыаннай ыскылааттары сэриилээбитэ. 1945 сыл ыам ыйын 19 күнүгэр Москва куорат Фрунзе аатынан киин аэродромҥа Берлинтэн Кыайыы знамята кэлэригэр гвардия старшината Папышев Иван Петрович ассистеннаабыта. Ол сыл бэс ыйын 24 күнүгэр Кыһыл болуоссакка буолбут Кыайыы параадыгар кыттыбыта. 1946 сылтан хоһуун кавалерист-разведчик саппааска тахсыбыта. 1946-1989 сылларга Москватааҕы полиметаллар заводтарыгар үлэлээбитэ. 1989 сылтан бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыта, олоҕун тиһэх күннэргэр диэри Москва куоракка олорбута. 1999 сыллаахха олунньу иккис күнүгэр Иван Петрович Папышев сырдык тыына быстыбыта. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, Кыайыы аҕуһан сыла быйыл. Күн доҕоттор, онон хетерен биһиги өссө элбэҕи кэпсиэхпит сыл устата уонна араас рубрикалар эмиэ эһиэхэнэн бэлэмнии сылдьабыт. Онтон бу бириэмэҕэ киирбит илдьиттэргэ тохтуур буоллахха, күнүтүк саныыр балтыбытын, эдьиийбитин, Мирнэйгэ олорор Анастасия Семеновнаҕа этии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Тумуу тумуннун ыарыы ылласпатын диэн алҕаатахпыт буолуохтун, дьол үөрүү эрэ аргыстас тэнэҕэрдэни кытта үөһэ Бүлүүттэн таайыҥ, саҥаһын уонна Никифоровтар дьиэ кэргэттэрэ эҕэрдэлииллэр. Эһиги эмиэ эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин бу көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. СССР уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, прозаик, публиц, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын оҥорон таһаарыы эйгэтигэр государственнай бириэмийэ лауреата Алексей Елисеевич Кулаковскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, Чурапчы улууһун уонна Одьулуун нэһилигин бочуоттаах олохтооҕо, саха народнай суруйааччыта Василий Назарович Егоров Тумарча бүгүн олунньу 19 күнүгэр тоҕуон сааһын туолбутунан Одьулуун нэһилиэгин модельнай библиотекатыгар стендэ үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Ытык киһибитигэр баҕарабыт, билигин да суруйар, айар үлэнэн сайда турдун, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, оҕолорун сиэннэрин тапталларыгар уһуннук дьоллоохтук олор диэн эйиэхэ да бу үрдээчүй сонну суруйан ыыталлар. Уну да бу хаарыскаларын эмиэ хайылар үрдээчүй стенда оҥоһуллубут, уоттаах күөстээх, кини олоҕун кэпсиир уонна биллэн турар дьон-сэргэ билсэригэр элбэх информациялааҕын биһиги көрөбүт уонна хайҕыыбыт биллэн турар маннык хамсааһыннары угуйук саха телевизорыгар арахсыман. Амма улууһун эмис нэһилиэгэр Көлүкэчээн диэн ырыа ансаамбыла тэриллэн үлэлиир. Аҕам саастаах дьон бу түмсүүгэ сылдьаллар уонна ырыаларын, талааннарын араас дойдуларга тиийэн араас күрэхтэргэ көрдөрөллөр. Дайа Барашкова бэлэмнээбит материалыгар көрүҥ. Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр саха маанылаах далбар хотуттара ыллам ырыаны доҕор оҥостон 2004 сылтан ансаамбыл тэринэн үлэлииллэр. Көлүкэчээн ансаамбылга аҕам саастаах эбээлэр, герой ийэлэр кыттыыны ылаллар. 11 оҕо иһирэх ийэтэ, хас эмэ сиэн, хос сиэн тапталлаах эбэтэ Татьяна Никифоровна Новикова кыыһынаан Туйаара Устиновалыын дьарыктаналлар. Утум салҕанан Туйаара Устинова 10 оҕону атаҕар туруоран, эбээ буолар үрдүк дьолун билбит киһи. Айааркалаан, онно олорон аҕыс оҕобун төрөтөн, 11 оҕолонон, барыларын киһи-хара оҥортоон, билигин ол Аанньа быстыбыт уолбуттан ол эрэ оҕом туораабыта 10 оҕом бааллар. Уолчаны хос сиэттэрдиин, сиэттэрдиин миэхэ сүүсчэкэ ыччат баар. Онно ансаамбылга сылдьыбытым сүүрбэ биирис сылым. Бу оҕолор ол пиэрмэттэн ураһалаахтык көһөн кэлбит кытта пиэрмэҕэ үлэлиирдэр даҕаны ити кыргыттар миигин оло бэйэлэрэ Татьяна Никентьевна тэрийбиттэрэ аан манна Захаровтар. Ол онно киирэн мин дьэ кыайан да ыллаабатарбын киир давай диэбиттэрэ. Пенсионерка буоллум. Онно киирэн умуйанан таллаа туойан баччааҥҥы эбээлэрэ эдьиийдэр буола сылдьабын. Билигин бу 86-бар сылдьабын. Сотору ыам ыйыгар 86-бын туолуоҕум. Ордук уонна олохпор мин баайым-дуолум диэн ыччаттарым билигин. Манна бу кулуупка гин сылдьарбын сөбүлүүбүн. Бэйэм дууһам культур. Дьахталлар комитетин председателя оҥордулар күүстэринэн диэххэ. Үлэлиэн өйүөхпүт буолла бары кырдьаҕастар. Оттон тыа киһитигэр онно туох буолуо? Дьэ ол биһиэхэ туох курдук буолла? Манна иһин биир кэлэн барабыт игин. Кэпсэтии, общение иһин биир наада. Ансаамбылга саамай аҕам саастаахтара үлэ тыыл бэтэрээнэ Евдокия Егоровна Пестерева Буолунньуга тоҕо ансааһыгар үктэннэ. Оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан сирдээҕи олох кэрэтин күннэтэ уһансар. Аҕам хаастаах киһиттэн сүбэ-соргу курдук ыйытыы. Бу маннык ытык хааска тиийии төрдө кистэлэҥэ санааҕар туохха сытарый? Чөл олоххо дуу, бу майгы иһигилэ өттүнэн үөрэ-көтө сылдьыыга дуу, дьэ сүбэ курдук ыччакка иҥин этиэн буолаарай? Оннук буола үчүгэйдик үөрэн-көтөн сылдьар, ыллыы-туойа сылдьар. Уонна туохха да санаан наһаа туохтаабакка уонна үлэлии-хамсыы сылдьар үчүгэй. Барыта ол үчүгэйгэ тардар. Оннук эһиги көлүөнэ дьон олох илиинэн иҥин үлэни абытайдаах улахан үлэни аастаххыт дии. Оннук сэрии хаҕана биһи аҕыстаахпытытта үлэлээбит дьоммут. Этэргэ диэри били үлэлээн киһи хара буоллаххыт дии. Оннуга үлэнэн эрэ. Онон билиҥҥи билиҥҥи ыччат төһө үлэлиириэн санааҕар? Эттэ хин үлэлэтэр ыаллар хин үлэлэтэллэр оҕолорун үлэҕэ такайаллар. Оҕо тыа иһигэр улааппыт оҕо ордук олоҕу өйдүүр курдук диэн этии баар. Дьонно сөпсөһөҕүн дуо? Сөпсөһөбүн. Үчүгэй булуол, хайаан да үчүгэй булуохтара. Эн эдэр дахаттан ыллыгын? Мин оскуола эрдэхпиттэн ата киириэхпиттэн ырыанан сылдьар киһибин. Ырыа ырыа Чалата ырыа куттаах киһи буллаҕын дии. Ырыа киһини киһи туһатын маны уоскутар, типситэр. Нар хүндээн ыллаатахпына хүндээн сэргэх сиэбин. Ыллаабатахха ыаддьар диэбит курдук. Оттон билигин буллаҕына бу ансамблга сылдьаххыттан хир дойду бээтин кэрийдэххит буолар аха. Аата ырыттыбыт син элбэх элгэ. Хадьа. Оны өссө иистэнэҕин? Иистэнэбин. Тугу ордук тигэҕин? Үтүлүк кэнчи бу мени боростой. Вот уонна сумка ген ол бутякыры. Балык тэриитин туохтаам имитен туттар булбутум. Хараҕан үчүгүйдүк көрөр. Көрө, көрөбүн билин. Үчүгүйдү. Тэҥҥэбин. Тэҥҥэҕин. Дөссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук, хоргулаахтык бу курдук оҕолоргор, сиэннэргэр, түөлбэн дьонугар холобур буолаҥҥын өссө ыллыы-туойу сылдьаргар баҕарабыт. Это билин да хаамарым тухары кэлиим этэ көлүкэчээннэрбэр. Наараах бассыбаппын отто дэриэбинэ иһигэр сылдьабын. Көлүкэчээн ансаамбыл Саха сиригэр эрэ буолбакка, дойду таһыгар тиийэ араас конкурстарга, бэстибээллэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Салайааччы Ольга Савична Михайлова. Эрламмыт Сочинан «Звенящий мир» диэн фестивальга, аан дойду фестивалигэр бараммыт кыттан лауреат буолан кэлбиппит. Онтон европейскай ыһыахха баран Калининградынан, Польшаҕа бараммыт бу туохха кыттыбыппыт. Дни Якутии тэрээһинигэр. Уонна билигин бу Монголияҕа аан дойду ысыах мира диэҥҥэ. Эмиэ ким Лариса Ильясовна Кулаковская проегынан бу кытта бараары сылдьабыт. Уйа тэринэн, төрүүр оҕону төлкөлөөн, олоххо тапталлаах буолуу, бу буоллаҕа дьол диэн аҕам хаастаах дьон санааларын үллэһиннилэр. Бу курдук олоххо тардыһыыларынан, көхтөрүнэн, ыллыы-туойа сылдьар аҕам саастаах дьон, кырдьар диэн кырыыс буолбатаҕын күннэтэ бэйэлэринэн туоһулууллар. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Эмис. Болҕойуҥ! Ограбитель мой, не надо эту боль не возвращать. Утары сүүрэн кэлэҥин миигин кууһан ылан. Бэһиннэртэн аҕыс саастаахтартан бу сигэннэн хайаапкалары күүтэбит. Биһиннэртэн аҕаастаах дьоҥҥо эн сулускун ыры күрэҕэ олохотор кэмнэн саҕаланыаҕа хайаапкалары ыытын күн доҕоттор өскө эһиги ыллыргытын сөп бүллүүр буоллаххытына. Ото биһиги компаниябытыгар сериал сулууспата тэрилинэн үлээбитэ 5 сыла өссө бу иннинэ ааспыт ааспат амтана сериал көрөөччү биһирэбилин ылбыта. Онтон ыла биһиги компаниябыт сүрбэ 5 сериалы устан дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаарбыта уонна бу кэм тухары олус элбэх хомоҕой хоһоон, ылбаҕай ырыа уһуруллан саундтрек буолан таҕыста. Дьон-сэргэ сөбүлэп, дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит сериал ырыаларынан кэнсиэр Эргэлээх уоттара култуура киинигэр Хүрбэ биирис чыыһылаҕа буолуоҕа олунньу Хүрбэ биирис күнүгэр. Ырыа ааптардарын кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Ардыын аллаан тэлээрэр ааспыт кэми санатан. Уран тыл сааһыланан Виктор Иванович маҕан илиис кумааҕыга бииртэн биир хоһоон тылларын түһэрэр. Бэйиэт күнүскү сүпсүлгэнтэн үмүрүйэн хомоҕой тыл хоһооҥҥо түүнүн ордук кутуллар диэн этэр. Айымньылаах үлэтин үс кинигэҕэ түмтэ, өссө да уон сыллаах үлэтэ мунньуллан сытар. Сакааска үлэлээбитэ ыраатта, саха телевидениетэ 25 сериал таһаарбытыттан Нохтохон алта сериалга саундтрек тылларын айда. Барыта аннык саллаах буолар. Кэмэ кэлбитин кэннэ этэллэр. Билигин бу олох тыла наада буолла түргэнник түргэнник диэн буолар инньэ гынан ыктарыылаах буолар ол иһин. Биир кыһыруйабын, көннөрөбүн, хассын күнүгэр хайа ыытабын. Хин олох сыстым дии санаабаппын, барыта хин бассан иһэр. Бэ хуруйан иһэн баран биэрэн иһэҕин онно. Типа кэтэһии да кэтэһии. Типа сериалга ырыабыт киирэр да суох да. Биир идэлээхпит Елизавета Егорова бэйиэт буолбатарбын да саха тылын үөрэхтээҕэ буоларым быһыытынан доҕотторум көрдөһүүлэрин быһа гыммаппын диэн этэр. Сардана Сивцева бэйэтин сериалыгар саундтрекка тыллаһар диэн көрдөспүтэ. Ол онно бастаан суруйан холоммутум. Ол кэнниттэн Марфа Даниловна иккис сериалга, үһүс ону төрдүс сериалга, барыта түөрт сериалга саундтрек тылларын суруйбут эбиппин. Хас биирдии саха киһитигэр хоһоон баар дии саныыбын. Сериалы ырыа байытар, кэҥэтэр, көрөөччү ылынарыгар көмөлөһөр диэн бигэ санаалаах сулууспа айар куттаах хоһоонньуттары, ырыа айааччылары, тыаһы-ууһу таҥааччылары кытта таһаарыылаахтык үлэлэһэн кэллэ. Дьыл тааһыгар буллаҕына, дьиҥинэн икки мелодия оһоруллубута. Онно икки мелодияттан ити Николай Андросов суруйбут мелодиятын талан ылан, кини музыката бу Кирилл Матвеевка барсыа эбит диэмин эмиэ истэн көрөн бараммын бэйэм талбытым. Сүлүһүннээх тапталга буллаҕына айгылааҥҥа аан бастакы кини эмне улаханнык ааптар быһыытынан олох киэҥ билиниини ылын ыла илик кэм этэ. Ол гынан баран хайда эрэ киниэхэ ис сүрэхпиттэн эрэммитим. Василий Еремеевка биэрбиппитигэр Василий мен хаачуйдык ылынан бастаан соһуйбута айгылаан ырыата дуу диэн. Онтон ити ырыа тахсан Василий Еремеевка айар суолугар эмиэ улахан туох эрэ тугу арыйан биэрбитэ быһылааҕа дии саныыбыт. Хайаан даҕаны иһин биир бу ыллыбыт даҕаны оҥордубут диэн буолбатах. Ити эмиэ үрдээх үлэни, бириэмэни ылар. Бу бээтинсэҕэ Сэргэлээх уоттара кииҥҥэ сөбүлүүр сериалларгыт саундтректарын дуоһуйа истиэххит, ааспыт ааспат амтанын өссө биирдэ амтаһыйан ылыаххыт. Кэнсиэргэ ырыаһыттары тэҥэ эстрада эйгэтигэр сыһыннаах артыыстар кыттыыны ылыахтара. Гена Егорова, Стас Потапов, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн. Дьэ, күндү доҕоттор, онон бу кэнсиэргэ кытаатын билеттери ыларга тиэтэйиҥ сахаконцерт.ру сайтан эһиги дьиэттэн тахсыбакка эрэ атылаһыаххытын сөп. Эбэтэр билигин биһиги оонньуубутугар кытыннаххытына биһиги эһиэхэ икки билети уунуохпут. Онон төлөпүөҥҥүтүн ылын, хэлэпсэҕитин чугаһытын, WhatsApp-кытын арыйын уонна биһиги нүөмэрбитин суруйун. 8 9 14 279 сүүрбэккэ 62 нүөмэргэ. Хэп, уонна ыйытыыбыт бу курдук буолар. Тумарык сериал Сахаайата бэйэтин олоҕун ханнык сахалыы айымньы дьоруойугар тэҥнээбитэй? Тумарык сериал Сахаайата бэйэтин олоҕун ханнык айымньы дьоруойугар тэҥнээбитэй? Биир бастакынан хөпкө ыыппыт көрөөччүбүт бу сахалыы сериал ырыалара кэнсиэргэ үрдээх үчүгдүк тиийэн дуоһуйа ынньаныаҕа, истиҥ эйгэҕэ ураты бэртээхэй кэнсиэр буолуо диэн 100% мэктиэлиибит. Наһаа үчүгэй. Сериал дьоруйдарын кытта көрсүөххүт, автограф, хаарскаҕа түһүү, онтон даҕаны атын барыта олунньу хүрбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх утара култуура киинигэр. Онон кытаатын, ыытыҥ. Өссө төгүл хатылыыбын. Тумарык сериал Сахаайата бэйэтин олоҕун ханнык сахалыы айымньы дьоруойугар тэҥнээбитэй? Сөп. Кыайбыкка бу концертка икки билет. Онон кимниин бараргын толкуйдуу олор, ол бириэмэҕэ хоруйгун биһиги WhatsApp нүөмэргэр ыыт диэн этэбит. Сөп, күн доҕоттор манна үрдээх үчүйдүк суруйаллар үтүө сарынан патриотизм уонна кыайыы оҕуһун сылгар аналлаах Кэбээйи Ииттэтин нэһилиэгэр олохтоох баһылык бирииһигэр аҕуһантан тахса бөҕөс кэлэн тустуу хабыр хапсыһыыларын көрдөрөн бардылар. Уолаттарбыт кыайыылары ситиһэн анал мэдээллэрин, дипломнарын, сыаналаах биристэрин наҕараадаларын олус астынан, махтанан тарҕастылар. Сииттибит нэһилиэгэр сэргэх тэрээһин өссө да буола турдуннар диэн үрдээччи бу хаартыскалаан ыыталлар. Маладьыастар оҕолор көрүҥ ээ, бары үөрбүттэр, көппүттэр, кыайбыттар, хоппуттар. Хайгыыбыт. Үтүө сарданынан республика сонуннарын көрөҕүт. Дойду үрдүнэн Орвиннан ыалдьыы көрдөрүүтэ нэдиэлэ иһигэр хэттэ ыалай хэттэ дэһээтэй бырыһын улааппыт. Бу туһунан Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Маныаха коронавирус инфекциятынан сутуллуу көрдөрүүтэ төттөрүтүн аҕыс сыалай үс дэһээтэй бырыһыан кыччаабыт. Ол курдук дьаҥнааһын ордук 49 региоҥҥа элбээбит, 30 субъекка балыыһаҕа киирии көрдөрүүтэ 30 бырыһыан улааппыт. Онон билиҥҥи туругунан 34 региоҥҥа барыта 205 тахса оскуола сабыллан турар. Судаарыстыбаннай Дуумаҕа уопсастыбаннай сирдэргэ оҕону эмтэрэн ийэ үүтүнэн аһатыы тула кэпсэтэллэр. Ол курдук билигин үгүс уопсастыбаннай сирдэргэ ийэ уонна оҕо хоһо суоҕун этинэллэр. Онон билигин Госдумаҕа саҥа ирдэбили чопчулааһын ыытыллар. Дьиэ кэргэни харыстааһын кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Татьяна Буцкая тустаах уларыйыы сөптөөҕүн ыйар. Он бэһис төгүлүн Дьулуур спартакиада эһиил от ыйыгар Бүлүү куоратыгар ыытыллыаҕа. Ол курдук эһиилги тэрээһиҥҥэ улуустартан уонна Дьокуускайтан барыта тыһыынчаттан тахса спортсмен кыттара күүтүллэр. Бу туһунан Бүлүү улууһугар ситэриилээх былаас отчуотун иитинэн бырабыылыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников кыттыылаах тэрийэр хамыыһыйа мунньаҕар дьүүллэстилэр. Манна бэлэмнэнии хаамыытын баһылык Сергей Винокуров иһитиннэрдэ. Күрэххэ спортсменнары биэс спорт уонна культура эбийиэгэ Хүрбэйбиир үөрэх тэрилтэтэ көрсүөҕэ. Бу уже үһүс ырыгы буолар. Бу спартакиада тэрийии чэрчитинэн манна кэлэн үлэлээн хамсаан Сергей Васильевич Местников таһымыгар улахан тэрээһин комиссията үлэтин хаалаата. Сүрдээх элбэх үчүгэй көстүүлэр буоллулар. Поручение ыллыбыт. Сүрбэ биэс сыл бүтүүтүгэр биһиги үбүн, хачытын, уонна тэрээһиҥҥэ барар ити хамсааһыннары, тэрээһиннэри оҥорор сорукпутун барытын толоруох тустаахпыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ IT-куб сыыппара эйгэтин киинигэр үөрэнээччилэргэ анаан идэҕэ туһаайар көрсүһүү буолан ааста. Манна Дьокуускайтан үөрэх тэрилтэлэрэ, биирдиилээн тэрилтэлэр исписэлиистэрэ кэлэн IT эйгэҕэ сыһыаннаах үөрэхтэри, идэлэри кэпсээтилэр. Тэрээһиҥҥэ кыттыбыт оҕолор көрсүһүү олус туһалаахтык ааспытын бэлиэтээтилэр. Эбэн эттэххэ, күн бүгүн Аллараа Бэстээҕи IT-куб сыыппара эйгэтин киинигэр 300-тэн тахса оҕо үһүбэ биир хайысханан үөрэнэр. Кинилэр ордук графическай дизайн уонна робототехника курдук хайысхаларга интэриэһиргээн билиини сомсоллор. Тэрээһиммит оҕолору IT сфераҕа сыпаралааһын эйгэтигэр хаҥа специальностар ханныктар баалларый диэҥҥэ сырдатыы бастан туран уонна оҕолору мотивациялааһын буолар. Бу эйгэҕэ ханнык специалистар хайдах үлэлии сылдьалларый диэн кэлэн билиһиннэриэхтэрэ. Үлэлии сылдьар дьоннор уонна биллэн турар үөрэх тэрилтэлэрэ бэйэлэрин заведениеларын туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ уонна оҕолор хайдах туттарсаннар, ханнык специальностары Дьокуускай куорат иһигэр, биһиги республикабыт иһигэр ылыахтарын сөбүй диэҥҥэ. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Манчаары оонньууларыгар путевканы ылыы иһин күрэхтэһии буолан ааста. Бу туһунан бу түһэ сарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Саха Республикатын Хабылыкка Федерациятын толорочу директора Анжела Андросова. Уонна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физическэй култуура уонна спорт институтун үһүс куруһун устудьуона, Хотугу многоборьеҕа, ыстаҥаҕа спорт маастара Георгий Сафронов путевканы ылбыт уол. Үтүө сырдынан. Дьэ, тон хайдах аастай, хас киһи кытыннай, хас улуус, уонна төһө путевка оонньонной? Үтүө сарданан республикабыт олохтоохторо олунньу ый 14, 15, 16 күннэригэр Баһылай Манчаары киинигэр путевка ылыы иһин Андрей Иванович Донской аатыгар бидилэн уонна командалан бастыыр иһин Саха Республикатын чемпионата буолан ааста. Сүрдээх олох тыҥааһыннаах, киирсиилээх күрэх ааста. Манна барыта уопсайа 183 спортсмен 24 улуустан мандаты ааһан, үс бөлөххө арахсан, түөрт көрүҥҥэ хабылык, хаамыска биэстээх, хаамыска сэттэлээх, умсаах көрүҥнэргэ күөн көрүстүлэр. Барыта 80 путевка оонньонно. Ол курдук ыраах сытар, манна ыраах сытар хотугу улуустарбытыттан Үөһэҥи Дьааҥыттан, Эбээн Бытантай, Өлөөнтөн, Өймөкөөнтөн, Томпо курдук ыраах сиртэн хомуллан урут толору буолааччылар блин толору команданы илдьэ кэлэн биһини наһаа үөртүлэр. Ону таһынан өссө ситиһиилэрэ диэн путевка оннооҕор ыллылар. Чемпионаппыт оттон программатын барылынан бастакы күнүгэр Манчаары главный судейскай коллегията кэлэн бэйэтинэн мандат ыытта. Ол кэннэ тренердарга, судьяларга аналлаах семинар ыытылынна. Оннуттан иккис, үһүс күнүгэ дьытыҥаһаннаах киисилэрбит уонна түмүккэ муҥутуур кыайыылаахтары быһаардылар. Маннаттан тэрээһиммит саҕалан, хара саҕаланыаҕыттан ол курдук Саха Республикатын правительствотын Саха правительствотын солбуйааччыта Манчаары Хүрбэккис Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйа председателэ Сергей Васильевич Местников, Саха министрин спордун солбуйааччыта Аида Антонова, Саха Республикатын Хабылыкка Федерациятын президенэ Ольга Григорьева, Баһылай Манчаары киинин дириэктэрэ Анатолий Геннадьевич эҕэрдэлэриттэн саҕалаан түмүккэ аҕуһуон түмүккэ аҕуһуон путевканы үөрүүлээх быһыыга-майгыга барыларыгар биирдиилээн туттардылар. Дьэ үчүгэй. Онтон дьэ Георгий бу биһиэхэ дьэ эн Өймөкөөн улууһуттан путевканы ыллын эҕэрдэлиибин көрдөрөр хайдах буолар эбит? Олохтун. Оны дьэ олох сыл иһигэр бэлэмнэнэн бараҥын дии. Бу путевка хайдах ааста кэпсээ Георгий? Тоҕусунан кэпсээтэхпэ мин хабыл хаамысканан карадахпыттан кыралаан дьарытынабын. Онда бу бүтэһик алта ый чэ утумнаахтык дьарытынаммын бу именно Манчаарыга путевка ылыам диэммин аҥа көрүҥү боруобалааммын путевка ыламмын олох астынан дуоһуйан. Аҥа көрүн диэйэхэ. Аҥа көрүҥ буолар аха. Төһө бэлэмнэммиккин хайдах? Оттон бүтэһик алта ый утумнаахтык дьарытанным. Бэйэбин анаан. Оннуттан хин дьарык биллэрэн результат тахсан ситиһии ылан үөрүү-көтүү бөҕө. Офсэ биһиги уоларбытыгар 109 кыттааччы баар этэ эр дьоҥҥо. Ол 109 кыттааччыттан 13 миэстэ буоламмын путевкалар чиэскэ тиксэн Саха сирин Олимпиадатыгар кыттар быраапка тиксэн үөрүү-көтүү бөҕө. 16 иһэр киириэххэ наада путевкаларга. Мин 13 киһини киирэммин маннык курдук сертификат туттардылар. Өймөкөөн улууһугар диэн буолар. Өймөкөөн улууһугар бу путевка айан Бу дьайанныыр. Аны улууһун олох үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Үөрүү-көтүү бөҕө. Бу путевка иһин сүрдээх улахан үчүгэй чемпионат астаҕа дии. Манаттан биһи махтаныахпытын баҕарабыт тэрийээччилэрбитигэр уонна саамай күстээх икки күнү быһаллаабыт үлэлээбит судьяларбытыгар, секретарьдарбитигэр, чемпионат сүрүн судьуйата Максима Иннокентий Петровичка, ону таһынан секундан хронометристар, СВФУ, физкультурное отделение студеннарыгар уонна икки күнү быһа сырдатыы түлэнэн Айрон блок компанияҕа махталбытын тиэрдибит. Георгий эттин дите холбура алты иһигэр бу бэлэмнэҥҥин бэлиэр путевканы танылар оонньуу уонна Саха Олимпиадатыгар дьабарабын диэҥҥин олох үөрэ көтө бөҕө сылдьаҕын. Ол ата киһи олох түргэнник хайан хөпөбүттэ төһө үчүгэй көрүҥ эбитий? Тэ үчүгэйэ биллэн турар үчүгэй буллаҕа дии онно киһи ылынан хөп да. Ылынан хөп эбит аха. Онно упсайдан қабыл қамыска хүддээх интиһини көрүҥ болар. Көрдөрөр миэхэ биле маннык мастер-класс диэххэ, түгэни туһанан хайыахха үөрэниэххэ. Мин бэйэм биле маннык холонуохпун баҕарбытым олус диэн ыраатта. Хабылыгы барабылыбыт те. Хабылыгы. Опсайын хаан баары хойут бодах хабыл хаамыскан дьарытынан аалырга диэни өйдөөтүн билдим. Кыджар хастарыттан хагалаан утумнаахты жартын хагылы дьонор баалар. Оны көрөн кие асындар. Дуобуйар. Кабылыкка боллаган отут кабылык бар, 2 мүтө херанюллар. Бәле че дедектерине мындык бараган 100 барыһын түйәхтә. Аа, не дие. Бир түгер. Оны 10 сантиметр бир хутурук үддүк болуқта. Остолта. Маннык кыра бәле herге. Каянды 100 барыһын түйәхтә. 100 барыһын түйәхтә корты. Төрт түтән агылды бат. Оны бу чугастын чугастыны көрөн баранган картык үһә бараган баранган бири хабаатыктахан. Атын иккини үһү хаптаккына хаңаттан дия агылды бат. Оннук браголах. Оннук бир бар бу. Оурдун. Бара. Мин де. О, мана ыарым болой дие көрдүк. Баралан көрө. Бары тохтан эр хаңалыы. Мана кайдак били чусуйдокун нада болой. Кайдак бараган оп кардык. Эре көтөгөн баран или көксүгө түһэрэгэн дире. Терем дың-дың белемгит да 1 200 барда. Тан о. Окурдук судургу болбатак бат ди. Элбах жарыга эре эре көстөр. Били үчөө байты көстөр ди. Вот элбахты жарыктана. Аңдас мана 100 баран түһэрге. Ол сүтүк кедере тияккан ада булакта. Мин кайдара кигит арыймас соғыс Вот. Бо бо бо. Бо. Кадер хатаныqsa да. Жарыктанарын бола кылды бит. Жарсандаха келе. Манчарыга төт сылынан. Эн бу дие кайдар нашы бу. Бу онна тоқтен. Камыс. Камыска бу теме бар ди. Мана кайта кыналар кылгасы көдүрөк кайыңара. Бу колорге нашы балак бутта. Онна билген биле кине бар ди сериал. Ол онна ме тутталлар ди. Онна кайдара. Аха, игра. Онны бияқы майгыныр төрі тоқпытығар ден қаябыттыр әже. Да, да. Қамысқын оллағына судургуну көдөрө хади. Беште қамысқа, әттелақ қамысқа ден бар. Сулус, көрегей, умсақ ден нунар баллар әсі. Арасан ю бар, та білен худургуну көдөрө. Бары тоқтан хағалы бұт иден. Бастан бітілі қам еуд. Онна барағы еуд. Қарақ. Уровень болуқтақ, намаяқ болуқтақ. Аннык идденилер. Иддебиле мета. Аха. Намай гост баратын быгылах. Антон иккили, үстүү. Үттэх. Антон көттэх. Бэс. Антон бэс. Атаннааһын десилерди. Бир ыскар хомьяган. Аны битее китап кабылык. Гынабыт. Хоп, кабылабыз. Астын, олох малажыз, әйігіннен қолбырдан, қолбыра кейін еклін, әпілланы күттен әпілла, қолбыра етектіл жөт бағана бар болған. Әйіға бағарабын бар кәріне, оны кытат көрсөк бит. Манчарын ютугар. Өт айынан таттаға көрсө бит. Бар. Спортсмендан билген белемнени сбор бага болуктак. Она сетихилere багарабыт. Онну кыйы бар болдун ден багарыкка еңсемейдик. Онтон биги устар бөлөк хака телевидениете бир бастыкынан манчарын юларын эме сырда тыгыппыт, күнүктер таксыктара, көрүңдөрүнөн эме билен турар быһа бар болуктара. Онтон дартс ден онюну үгүс көрөчүлөр бар эги берке билегат, хорохтор же үлеттен хыннына тарие коскутугар эме туран онюр болуктакыт. Бу онюну 2 тыгынчы жыллардакы бочумнактык ан дойдутагы спорт көрүңөр келдерен туһунан быһарны ылынан мәлжи күрәхтеһилер ытылдылар. Онтон хақабыт сиригер маңнеги күрәхтеһи 2012 сыллааққа тәреллибите. Халгы бу спорт көрүңүн хырдатар, таргатар сыллаақ федерация тәреллен күн бүгүнүгер диэри күүстээхтик үлэ ытыллан саха сиригер спорт быһытынан дарсынан тыһынчаннан жон жарыктанар. Бу туһунан Николай Федоров сюжетигер көрүң. Татарска Саха Сирин Федерациясы терилден қас улус ай сырдатар үле ыдыллар болан күн бүгүн Джон Сергей таптыр көрүңер кубулуйда. Бир самай өрүләх сонумуттен бу он сыл устата хайдан биһиги дарс спортсменнар быт үшүгей көрдөрүләх боланнар быйыл биһиэхаға республика битигер кулун тутар хэтти саксыз токсуз күннәригер уһук илиңнәге федеральный округ чемпионаты болуға. Федерация хитиннереринен республикаға дарцынан үлүһүер дьон ахсаана 10 тыгынча керинген. Тоғыз ыйдаах томорон тымныылаах дойдуга үгүс нэһилиэктерге спортзал да суох. Онуоха улахан миэстэни үбэ харчыны рейбет спорт көрүҥэ үгүс дьон күннээҕин ардылгары миэстэтин булбута кэрэхсэбиллээх. Оттон бу көрүҥэ Саха сиригэр маҥнайгы күрэхтэһии 2012 сыллаахха ыытыллыбыта. Доҕотторбун кытта телевидение онна хаһыкка объявление беремит дарсы хаңаарачылар баалар доктурду диэмит бороболонан билдири бөлүпүт. Онна бэбит күт бешемиттин мунняммыт Анаммыт күнүгэр, анаммыт миэстэтигэр кэлэн дьону кэтэспиппит. Уопсайынан ол күн отуттан тахса киһи кэлбитэ. Онтон ыла күрэхтэһии сылын аайы ыытыллар. Дартс, көрдөххө көннөрү дротиктары быраҕаттааһын курдук да спорт буоларын быһыытынан болҕомто түмүллүүтүн, кыаҕы эрэйэр. Онон спортсменнар эттэрин-сииннэрин мэлдьи эччийэ сылдьаллара ирдэнэр. Ый аайы диэххэ сөп туохтардаахпыт, турнирдардаахпыт. Уонна бу үс, үс основной чемпионат республика бар. Ол, ол түмүгүнэн көрөммүт, сыл түмүгүнэн көрөммүт, ким хайдах бараҕарын бу сыл устата төһө үчүгэй формаларыгар сылдьалларын, хайааллар көрдөрүүлэринэн көрөммүт биһи бу Саха сирин сборнайыгар киллэрэбит. Былырыын оонньооччулар кыахтарын таһымын үрдэтэр сыалынан салайтаран анаан-минээн Дарс лигата тэриллибитэ. Психология оонньуута болор, ол иһин буоллаҕына эн хаҥа хаҕылыыр дьону кытта оонньоотоххуна кини калиатыгар киирэн хаалыаххын сөп. Ол иһин буоллаҕына бу Якутская Дарс лига именно бэйэн тэннээх оонньооччуларгын кытта оонньуохтааххын диэн. Ол иһин бу уровеньбытын көтөҕөрүбүт. Бу Дальний Восток оонньооччуларын уонна Россия оонньооччуларын уровеньнарыгар чугаһатар курдук бу тэриллибит сыала хоргонньуйа. Холобура, дротикпытын ылабыт, үс биир подход үс дротик буолар. Биһи үөрэтиибитигэр бастакы уочарат устойкабыт буолар, онно дротикпын ылан баран бу быраҕарбытыгар биир точкаҕа аҕалабыт уонна бу киистэбит булгуччу босхо сылдьыахтаах диэн билигин. Эти-сиини эччийэ, үлэттэн дьыалаттан аралдьыйа үлэҕитигэр дьиэҕитигэр элбэх миэстэни эрэйбэт дарт сыалын истиэнэҕэ туруоран иллэҥ кэмҥэ сыалы табар дьоҕургутун чочуйуҥ. Идэлээх дьон этэринэн бу дартс көрүҥүнэн дьарыктанар киһи суоттуур дьоҕурун сайыннарар, ону таһынан болҕомтону түмүүтүн. Бастатан туран биһиги бу дротикпытын сыалбытыгар кээһэппитинэ атахпытын көрөбүт. Атахпыт бу маннык ыйааһыммыт барыта уҥа атахпытыгар буолар уонна хаҥас атахпытыгар кыратык маннык өйөнөн турабыт. Уонна илиибитинэн кээһэрбитигэр бу киистэнэн бырахпакка илиибит барыта үлэлиэхтээх. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Аҕа дойду улуу сэриитигэр халлааттар, тыылга үлэлии сылдьар биир дойдулаахтарбыт биир санааларын уонна бигэ тирэхтээх буолларын туһугар сүргэни көтөҕөр, дууһаны долгутар ырыалар күн кэриэтэ күндү буолбуттара. Бүгүн биһиги «Синий платочек» диэн ырыа историятын кытта билсиэххэ. 1904 сыл сайына Москубатааҕы Эрмитаж саадыгар джазовай оркестр оонньуу турар. Көрөөччүлэр быыстарыгар поэт уонна драматург Яков Галицкай баар. Кини чуор кулгааҕар дьүрүлгэнинэн биир тута хоһуйуу хатанар. Ежи Петербургскай дьүһүйүүтүн көрөн туран, поэт хоһоон суруйан киирэн барар. Синий платочек сберечь, и пусть со мной нет сегодня... Синий платочек ырыа айыллыыта бу курдук судургу уонна түргэн этэ. Сэрии иннинээҕи сылларга бэлиэр дьон-сэргэ биһирэбилин ылан, үгүс былаһааккаларга, тэрээһиннэргэ, кэрэ киэһэлэргэ ылланар буолбута. Уоттаах сэрии бастакы күннэригэр поэт Борис Ковынев бу ырыаҕа саҥа тиэкиһи суруйар. 22 июня ровно в 4 часа диэн тыллардаах барыйаанын 1904 сыл бэс ыйын 29 күнүгэр Союзтааҕы араадьыйаҕа дьиэрэппиттэрэ. Ол саҕана ырыа аатын «Прощальная» диэн ааттаабыттара. Вальс тэтимнээх лирическэй айымньы хас биирдии киһи уйаҥ сүрэҕин ытатар, дууһатын сырдык куруһунан кууһар дьикти күүстээҕэ. Фроҥҥа барбыт саллааттары кытта тэҥҥэ тыылга сылдьар кэргэттэрэ, оҕолоро, ийэлэрэ, аҕалара хара уулаах ахтылҕаннарын таһаараллара. Сколько заветных платочков 1942 сыл муус устарыгар ырыа үһүс барыйаана үөскээбитэ. Аатырбыт ырыаһыт Клавдия Шульженко эчэйбит саллааттар сүргэлэрин көтөҕөөрү элбэхтэ госпиталларга сылдьан кэнсиэртиирэ. Биир оннук госпитальга сылдьан көрдөһүү суругу ааҕар. Онно бука диэн сэрии иннинээҕи барыйаанын ыллаа диэн суруллубут. Көрдөһүүнү ырыаһыт толорбут, эрээри өссө атын барыйаан наадалааҕын өйдөөбүт. Кэнсиэр кэннэ Шульженко хаһыат үлэһитин лейтенант Михаил Максимовы кытта билсэр. Кэпсэтэ түһээт бу ырыаҕа өссө биир барыйаан тиэкиһи суруй диэн көрдөһөр. Бу ырыа норуокка киэҥник тарҕанна, холку уонна киһи өйүгэр тута хаалар дьүрүлгэннээх, эрээри арыый сүр көтөҕөр тыллар бааллара тоҕоостоох, оччоҕо фашизмы утары охсуһа сылдьар дьоммутугар көмө-тирэх буолуо этэ диэн ыллыктаах санаатын этэр. Бу курдук бары билэр тиэкиспит күн сирин көрөр. Онтон саҕалаан бу ырыа сэрии бүппүтүн да кэннэ, ол уорааннаах дьылларга күн кэриэтэ күндүтүн саната сылдьар. 1976 сыллаахха Клавдия Шульженко үбүлүөйдээх кэнсиэригэр бу ырыаны ыллыыр. Илиитигэр халлаан күөҕэ өҥнөөх солко платоктаах. Лыып курдук тобус-толору саала ырыа түмүгэр сүһүөҕэр ойон туран өр таһынар. Бу ытыс тыаһа улуу ырыаҕа, улуу ырыаһыкка уонна сэриигэ кыайбыт улуу норуокка анаммыта. Тыынча 997 сыллаахтан ыытыллар Поющее мужское братство ырыа күрэһин туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин уусуран салайааччыта Алексей Захаров уонна исписэлиис Анастасия Мосова үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Чэ то бу сүрбэ хэттис сылын быйыл ыытыллар диэн ырыа күрэһэ хайдах быһыылаахтык буоларый уонна ким көҕүлээһининэн ыытылларый? История быһыытын сэгэттэххэ хайдаҕый? Аха, оттон бу 1997 сыллаахха республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин специалиһа Анатолий Николаевич Семенов көҕүлээһининэн бу аан бастакынан буолбута. Онтон бастакы конкурс күрэхпит буоллаҕына бу туохха Ньучча театрыгар буолбута. Онно үтүмэннээх элбэх эр дьон ансаамбыла кэлбитэ, хоту улууһуттан кытта тиийэ кэлбиттэрэ. Онтон сыл туохтан икки сылга биирдэ буолан, итинник бастакы сылларга Дьокуускайга буолан баран, кэнники сылларга кыайбыт улууска тиийэн конкурс буолар буолбута. Сөп, онон оннук бу курдук бу 2015 сыллаахха туохха бу туохха конкурска Анатолий Николаевич аатын иҥэриллибитэ. Амма улууһугар аан бастакы ол онно буолбута, кини аатынан Поющее мужское братство. Онно дьэ урут былаана икки күн буолар этэ. Онно бастакы күн күрэхтэһэллэр, иккис күн ырыаҕа күрэхтэһэллэр этэ диэн курдук этэ. Бастаан күрэхтэһиилэрэ буолан хаакымакка, арааһынай ол бу спорт көрүҥэр күрэхтэһэллэр. Онтон иккис күнүгэр буолан творческай күрэхтэһии буолар буоллаа дии. Онон маннаттан бу барыта эр дьон ансаамбыла кэлэн кыттар. Уонна оттон 2015 сылтан бу Анатолий Николаевич ааты иҥэринилэн кини дьиэ кэргэнэ уола Алексей Анатольевич Семенов, балта Тамара Николаевна Семенова олус туох көмөнү, күүс-көмө буолан, уонна сүрүн спонсордарбыт, уонна бэйэлэрэ анал бирииһи сылын аайы туруораллар сөп. Онтон бу 2023 сыллаахха 25 сылын ылбыппыт Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын театрыгар улахан уораҕайыгар Республикабыт сүрүн сыанатыгар. Республикабыт сүрүн сыанатыгар 25 сыллаах юбилейнай мероприятие буолбута. Аха, оннуттан бу сүүрбэттэн тахха ансамбл кэлэн кыттыбыта. Бу ровно бу хаатыскалары көрөҕүт, бу юбилейный сыллаах хаатыскалары. Сөп. Онтон бу туохтарга мастер-класстары постоянно ыытабыт. Бу руководителлэргэ именно бэйэлэрин туохтарыгар сайдалларыгар уонна дьүүллүүр сүбэни кытта маннык түмсэн бэйэлэрин сыыһаларын, туохха үчүгэйдэрин иҥин маннык кэпсэтиһии буолар. Постоянно оннук биһиги постоянно оннук ыытабыт. Онуттан бу 23 сылтан бу Кыайыы 80 сылын сылын көрсө бу былырыын 24 сылга уонна быйыл 25 сылга бу опера балет театрыгар Суорун Омоллоон аатынан улахан сыанаҕа выступайдыыбыт. Наһаа үчүгэй дии. Бу манна чоҕуна туох даҕаны хааччах суох буллаайы ханнык баҕар ансамбл кэлэн кыттыан сөп. Холбура мин тыа иһиригэр үрдээчи дьоҕус ансамблаах буоллахпына дии. Аха, ханнык баҕарар ансамбл эр дьон ансамбла кэлин сөп. Уолаттар, эр дьоннор, эһээлэр, эбээлэр, эһээлэр, аҕалар, уолаттар бары кэлэннэр кыттыахтарын сөп. Астык ти көрүөххэ. Онуттан холобура бу тыы били иһиригэр хим бир үлэ быыһыгар маннык кэлэн ыллыыр, холобура туспа дьарыктанаар иин дьоннору биһи хайгыыбыт бастан туран дии уонна бу көрүҥ ансамбллары таҥастара хаптара дии. Ону ыллыылларын истэр киһи. Быйыл оттон биһи холобура онно тиийэн көрүөхпүтүн сөп ти көрөөччү быһыытынан онно хайдаҕый төлөбүрэ төһөнүй манньата уонна быйылгы уларыйыы Алексей Константинович. Биһи үөрэ-көтө Дьокуускай дьоллоох куорат олохтоохторун, отут республика бары олохтоохторун күтэбит. Бу суббота үрбэкки күҥҥэ операны балет театрыгар киэһэ биэстэн буолар кириитэ босхо. Онон Туох даҕаны ыарахан суох диэххэ, кэлиэххэ эрэ наада, истиэххэ наада, биһитини кытта кэлэн бириэмэни тэҥҥэ атаарын диэххэ. Туох уратылааҕын диэ быйыл буолла биһи толкуйдаан-толкуйдаан бу Кыайыы оҕуһун сылыгар анаммыт тэрээһиммитин буоллаҕына конкурска кыттыбыт ырыалары барыларын киллэриэхпит диэн буолла. Оттон барыларын диэн именно участниктары этэбит. Участник бары киирэлэр гала-концертка, онно бэйэлэрэ талаллар ырыаларын. Ырыаларын форматын, холобура гитара буоллун, баян буоллун, главное оҕуһун хыл кыайыытын бэлиэтии тематыгар буолуохтаах. Оннотон биһиги инньэ тон олус ыарахан буолааччы, биир сүбэни кытта үлэлиибит, тэрийээччилэр оннотон эти тэрээһин олус туох диэххэ интириэһинэй буолааччы ыытарга элбэх баай киһини кытта үлэлиигин уонна уопсай тэрээһиҥҥэ эмиэ элбэх баай вопростар үөскээччилэр. Онно то биһиги тэрийээччи быһыытынан махтаныахпытын баарабыт биһиги коллегабытыгар диэххэ министерство өргө үлэлээбит билигин операны балет салайааччытыгар Владислав Валерьевич Левочкиҥҥа биллэн турар буоллаҕына биһигини кытта эмиэ үлэлэспит көрдөрөр компанияҕа Олег Олеговичка, Ньургун Васильевичка онотон биһиги өйүүр министерствотын культураны духовнай сайдыы Афанасий Иванович Ноевка уонна кинини специалистэригэр биһиги кураторбытыгар Светлана Васильевна. Сөп, олус үчүгэй. Бу субботаҕа буолар. Өссө даҕаны хайапкалары биэриэххэ сөп ту? Ото хайапкалары бу пятницаҕа дылы ылабыт. Бука баһаалыста бары дьэ кыттыан баҕалаах ансамбллар заявкаҕа тыныытын. Уоннаттан биһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ куруутун постоянно биһиэхэ күүс-көмө буолар филармония главный хормейстера Шумилова Людмила Анатольевна дьүүллүүр сүбэ председателинэн наар үлэлиир. Онтон биһиэхэ бу билим үрдүк таһымнаах киһи кэлэн дьүүллүүрэ олус үчүгэй уонна туһалаах буоллаҕа дии. Биллэн турар. Онуттан быйылгы конкурска буоллаҕына бу эдэр хормейстердары эмиэ дьүүллүүр сүбэҕэ ыҥырдыбыт. Музыкальная школа, бастакы нүөмэрдээх музыкальная школа хормейстера Надежда Егоровна Попова уонна Өсөкүлээх аатынан культура дьиэтин специалиһа Глаголева Елизавета кэлэннэр дьүүллүүр сүбэҕэ олоруохтара, үлэлиэхтэрэ. Онда өссө түгүл маннык чопчулуохха туох даҕаны бу манна хааччах хуох холобура ансамблларга дии сааһынан буоллун уонна холобура ахсааннарынан буоллун. Отон ансамбл буллаҕына 12-ттэн үөһэ буолуохтаахтар. Ол биир ограничениебит ол биир хааччах буолар. А так буллаҕына оттон бары эдэрдиин, эмэнниин бары кэлэн кытталлар. Сүрүн ирдэбил бу кыайыы аҕуһун сылыгар. Сүрүн ирдэбил кыайыы аҕуһун сылыгар аналар, ананнар уонна хаамай туга диэн биһи конкурстарбыт барыта тыыннаах музыканан бараллар. Ити баар диэ. Истиэхпин баҕарабыт, көрүөхпүтүн баҕарабыт. Өстүгүл ханатыахха ханна буоларый, хаһан буоларый. Уна кииритэ көҥүл диэтибит дии. Олунньу хүрбэкки күнүгэр Усорун Амаллаан аатынан опера балет театрыгар киэһэ 5 чаастан киирии босхо. Бука барыгытын ыҥырабыт. Кэлэн көрүн, бэйэҕит убайдаргытын, бырааттаргытын, аҕаларгытын кэлэҥҥит истин, дуоһуйун, сынньанын диэн ыҥырабыт. Онотон ансамбл халайааччылара итиэннэ бу култуура эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор өрөйүн-чөрөйүн кэпсээҥ дии. Хайапкалар ханна ыытыахха сөбүй? Хайапкаларыттан туох НТТ и СКД собачка mail.ru электронный почта электронный почтаҕа ыытыаххан сөп. Онуттан бэйэлэрэ миэхэ эмиэ ыытыахтарын сөп. Лично холобура үксүлэрин алтыһан билсэр буоллахпыт онон ыытыаххытын сөп. Онуттан группалаахпыт. Онно мен ыытыаххытын сөп заявкаҕа. Дьэ, билигин ох курдук оҥостон бэлэмнэнэ бөҕө буолуохтаахтар дии бу куботаҕа кыттаары. Онуттан биһиги көрүөхпүт, истиэхпит. Наһаа үчүгэй тыыннаах доҕуһуолунан бачча элбэх киһи дии булүгэр тэрээһин. Онуттан эһиэхэ бары ситиһиини баҕарабыт. Манна курдук хамсааннар баар буоллунар, уонна бу буолаары турар тэрээһиҥҥэ үрдүк таһымҥа аастын. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу чааска оонньууппуппут, аҕыс чааска ровно кыайыылааҕы кытта сибээстэһиэхпит. Онон төлөпүөҥҥүтүн чугас тутан баҕар эһиэхэ эрийиэхпит, онтон биһигини бииргэ буолун диэн этэбит. Ханна даҕаны ыраатыман, саҥа ханаала, саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан үлэлиир. Үктэниэҕин саҥа күҥҥэ кэрэ ыра санаалаах күндү доҕоттор, астык ситиһилээх күн буоллун уонна сэргэх сэрэдэ күнэ аҕаланна диэммит этэбит. Кыайыылааҕы кытта биһи сибээстэһиэхпитин баҕарабыт ыйытыы ыыппыппыт, ыйытыы эппиппит. Туох диэн этэй? Сүрдээх судургу. Бу хахалы сериал ырыалара кэнсиэргэ биһиги икки билети Көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Маныаха дьэ бу Тумарык сериал Сахаэта бэйэтин олоҕун ханнык сахалыы айымньыга дьоруойугар тэҥнээбитэй диэн. Онуттан биир бастакынан биһиэхэ ким суруйбутуй, ол киһиэхэ көрөөччүбүтүгэр эрийэн тиийдибит. Киһини кытта сибээскэ тахсабыт. Үтүө сардынан эйигин истэбит. Аатын ким диэний, хантан көрө олороҕунуй биһигини? Мин бу Дьокуускайтан Лариса диэммин. Лариса да? Аха. Лариса, дьэ, хоруйбут ким диэн буоларый? Ханнык айымньыга бэйэтин тэҥнээбитий дьоруойбут? Аанчык. Суорун Омоллоон. Суорун Омоллоон. Аанчык кэпсээнигэр Аанчыкка тэҥнээбитэ. Лариса эйигин эҕэрдэлиибит уонна бу Үрдээх үчүгэй сахалыы сериал ырыалара диэн кэнсиэргэ эйиэхэ икки билиэти бэлэх уунабыт биһиги. Ой, махтал, махтал. Наһаа үчүгэй. Уонна сериалы көрбүтүн? Көрөн, мин олох сахалыы, бу кэнники бириэмэҕэ сахалыы сериал фанатабын диэххэ сөп. Мин эмиэ. Хаам өһөбүлүр сериалын ханныгый? Ото бу тумарык диэххэ сөп. Омоон суоллар. Маладьыас. Бу уонна билигин көстө турар Уот Дьулустаан олох олох атын уонна сонун сериал. Бу кэнсиэргэ барыаххын баҕара сылдьыбытын дуу? Баҕарабын аха. Дьэ, ол баҕаһынаан туолар, хаҥа күн эн баҕаһынааҕын толорор, онон дьэ кимниин бараргын толкуйдуурга ыарахан буолбатах буолуохтаах, эбэтэр кими да булбатахха иккиэн да барыахпытын сөп. Лариса. А? Дьээбэлиибин, дьээбэлиибин. Сөп, эйиэхэ махтал ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Күн доҕоттор, ити курдук хаҥа күнү кытта бииргэ буолун уонна мэлдьи биһиэхэ суруйар буолун, кыттар буолун оонньууларбытыгар оччоҕуна ти Лариса курдук эһиги эмиэ кыайыылаах буолуоххут. Билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Ол иннинэ күн-дьыл туруга баһаалыста истиэххэйиҥ тымныы дуһулаас ту өрөспүүбүлүкэбитигэр Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүһүн сүрбэ алта, илин эҥэр сүрбэ алта кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 19, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ, Өлүөнэ алын тардыытынан хүрбэ 9, Арҕаа улуустарга сүрбэ 1, Халыма Индигир улуустарга сүрбэ 5, Дьааҥыга сүрбэ 8, Хотугулуу Арҕаа улуустарга эмиэ сүрбэ 8 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 7 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 768 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 6 кыраадыс тымныы. Дьэ, билигин сонуннары болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Республика ситэриилээх былааһын отчуотугар 15 тыһыынчаттан тахса киһи сырытта. Санаттахха толорор былаас органнарын отчуота кулун тутар ыйга диэри ыытыллар. Билиҥҥи туругунан бырабыылыстыба делегациялара ааспыт сыллааҕы үлэни билиһиннэрэ 200 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сырыттылар. Салгыы отчуоту Томпо, Дьааҥы, Эдьигээн, Муома, Нам, Аллайыаха, Аллараа Халыма, Өлөөн, Уус Майа итиэннэ Дьокуускай округтарыгар уонна Жатайга ыытыахтара. Майатааҕы Мичил оҕону сайыннарар киин быйыл тэриллибитэ 90 үбүлүөйдээх сылын көрсө, дьиэ кэргэн уонна уһуйаан оҕону иитиигэ биир сомоҕо диэн улуустааҕы сэминээри ыытта. Улууска биир бастакыннан үлэҕэ киирбит Майатааҕы бастакы нүөмэрдээх кырдьаҕас уһуйаан үгүс оҕону иитэн-үөрэтэн үтүөҕэ-кэрэҕэ сирдээбитэ. Сэминээргэ биир идэлээхтэрэ Аллараа Бэстээхтэн, Чүүйэттэн, Бүтэйдээхтэн, Ороссолуодаттан, Павловскайтан, Хараттан, Майаттан уонна Дьокуускай куораттан Сайдыс эбии үөрэхтээһин киин педагогтара кытыннылар. Иитээччилэр аһаҕас дьарыктары ыыттылар. Юбилейбыт муус устар аҕыс күнүгэр Ходулов театрыгар публичнай концертинэн буолуоҕа. Ол чэрчитинэн арааһынай тэрээһиннэр, семинардар, конкурстар буола тураллар. Олоҥхобут биһиттэн тумус туттар дьарыкпыт, оҕолор кытта дьарык олоҥхо буолар. Хайысхабыт элбэх, онтон сүрүн хайысхабыт оҕо тылын сайыннарыы, биһиги оттон иннибитигэр туттар фольклор буолар. Киин куоракка харбааһыҥҥа бастыыр иһин күрэх ыытыллар. Үс күн устата республика бары муннугуттан 14-тэн үөһэ саастаах 89 спортсмен 500-200 метрэҕэ бастыыр иһин кыттар. Бастыҥнар Уһук Илиҥҥэ кулун тутарга ыытыллар күрэхтэһиигэ путевка ылыахтара. Даҕатан эттэххэ, быйылгы күрэх Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүгэр ананан ыытыллар. Бу маннаттан отбор диэн этиэххэ наада. Кыайбыттар кэлэр ыйга Дальний Востокка Хаха һирин чиэһин бараннар көмүскүөхтэрэ. Биһиэхэ былырыын 26 кыһыл көмүс медали аҕалбыт буоллахпытына, быйыл өссө результаппытын тупсарыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Спортсменнар бары күүстээхтэр, онон дьэ үчүгэй күрэхтэһии буолуоҕа диэн эрэнэбит. Оннуттан биһиэхэ плавание харбааһын көрүн Сахабыт сиригэр күнтэн күн күүһүрэр, тупсар, дьарыктаныан баҕалаах ахсаана сылтан сыл элбиир. Бу нэдиэлэ толору үлэ нэдиэлэтинэн ааҕыллар. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ өрөбүл күн түбэһэр буолан, бырааһынньыктааҕы сынньалаҥ күн ыам ыйын ахсыс күнүгэр көстө диэн Роструд иһитиннэрэр. Онон маай бырааһынньыктарын сынньалаҥ күннэрэ эссе уһаан биэриэхтэрэ. Ол курдук Россия олохтоохторо ыам ыйын бастакы күнүттэн төрдүс күнүгэр диэри уонна ахсыс чыһылаттан 11-ке диэри сынньаныахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Үтүө сарданнан саҥа күн биэриигэ уонна Сахабыт сирин дьонугар сэргэтигэр. Сунтаартан саас оҕо биэриитин кытта олус үтүөтүк, кэрэйгэннэн туолан эһини кытта үллэстэр сойбот сонуннарбытын куруутун таһаараргытыгар барҕа махтал буолуохтун. Уонна бу да сырыыга олус элбэх үтүө сонуннар эһигини күүтэллэр. Ол курдук Сунтаартан, Үөһэ Бүлүүттэн уонна Дьокуускайтан. Аар Кудай билиҥҥи олоххо олус ураты, хайдах эрэ хахалыы ис тыыннаах. Кыыс уонна дьахтар тас көрүҥүн эрэ буолбакка, ис кэрэтин арыйар күрэс буолар. Кулун тутар 16 күнүгэр улахан түһүлгэтэ төрүттэниэҕэ. Ол иннинэ улуустарынан сүүмэрдиир түһүмэҕи ыытыллан, алтуон кэрэ аҥарталлан билсиһии уонна хаартыскаҕа хатаныы түһүлгэтэ төрүттэннэ. Аҥардас тас эрэ көстүү буолбакка, ис көстүү, ис санаа, ис тыын, истиҥ истиҥник иһиллэн тахсарыгар Аар Кудай диэн конкурс тэриллэн эрэр. Сунтаарга Аман өс тэриллибитэ 12 сыл буолла. Быйылгы күрэс команданан тэрилиннэ. Сунтаарга Аман өс күрэс Сэһэн Өлөксөй аатынан тэриллэр. Тэрээһини кэргэнэ Зинаида Михайловна уонна Леонид Попов аатынан Сунтаар киин библиотеката, ыччат уонна култуура салалталара көҕүлээн ыыталлар. Быйылгы күрэс Үөһэ Бүлүүттэн кытта ыалдьыттардаах буолла. Аҕыс хамаанда кыттыбытыттан кылаан кыайыылаах Сунтаар лицейин хамаандата буолла. Хамаандаҕа түөрт киһи хастааптаах, манна тэрилтэ салайааччыта, аҕам хаастаах киһи, 60-ттан үөһээ саастаах диэн ыччат ыччакка түөрт дылы сааһынан бусуппут уонна оҕо 12-ттэн үөһээ хаастаах оҕолорунан диэн. Хеп онтон бу Бүрүчээн курдук ыраах сиртэн киирдилэр уонна бу биһиэхэ бүгүн аһаҕас улуустааҕы күрэскэ Үөһээ Бүлүүттэн хамаанда кэлэн туох да сүрдээҕин таһаммыт үрдээтэ диэн сыаналыыбыт. Онуттан бу Сунтаар Сунтаар нэһилиэгин дьаһалтатын хамаандата киирбитэ туох да сүрдээх үчүгэй диэн сыаналаан олоробут. Онуттан оҕо ыччат бүгүн олус элбэх. Онуттан бу тэрээһиммит түмүгүнэн оттон бэйэбит эмиэ бу элбэх этиилэр киирдилэр. Бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ республикатааҕы күрэх буолла. Манна 19 хамаанда баар. Десаттан төрт буолан кэллибит. Тренер Бакарда Юрий Арянович. Үөһэ Бүлүүгэ уһуйаан иитиллээччилэригэр аналлаах республикатааҕы Хотугу норуоттар оонньуулара диэн күрэс тэрилиннэ. Бу күрэскэ оҕолор мээчик бырахтылар, сүүрдүлэр, наарта ойдулар. Дьокуускайга кэлээппин кытта эрэл эрэлик эрийэн олус үчүгдүк сэттиэлэҕэ ыытааччы быһыытынан кэл диэн ыйыталаһан бүгүн төрөөбүт төрүт тыл күнүгэр хөп түбэһиннэрэн бу кыра балаҕантан чэ сэттиэлэтэ быһа эпииргэ тахсар эбит ол онно кэллим уоннатын ыытааччы быһыытынан ыалдьыттардаах буолуоҕум быһа эпиирдээх буолуоҕум Чэ, айар устуудьуйа үлээбитэ ыраатта. Кини эйгэтэ олус киэҥ. Бүгүн кэнсиэри устан, сыана кэтэҕиттэн култуура олоҕун көрдөрүөн сөп. Онтон сорох күн умсугутуулаах дьон кэпсээнин толору көрдөрүөн, иһитиннэриэн сөп. Ону кытта суолталаах күннэргэ кыра балаҕантан сэттиэлэ быһа эпиири оҥоруон сөп. Биһигини манна Уйбаан Тарааһап эрэл эрэлик түмэн үлэлэтэр. Отон эрэл эрэлиги араадьыйаттан билэбин, биллэн турар. Кини бэйэтин биэриилэригэр ыҥырар буолан били билсибитим. Онно буоллаҕына кини хайдах эрэ ис-иһиттэн бэйэтэ туох эрэ кытаанах истээх, тулааһыннаах, баҕаналаах курдук. Онтугатын билигин төһө даҕаны ол араадьыйаттан бардар салгыы сылдьара наһаа үчүгэй уонна бэйэтэ итинник бу хаҥа эйгэни баһылаан стримнэри ыытара уонна ити бэйэтэ эйгэлээх дьонун ити арчыланнаах эҥин түмэн үчүгэй бырайыак оҥорбута наһаа үчүгэй. Онтукатын алгыы дьэригэр ситиһиилэригэр баҕарабын уонна биллэн турар бу кини бырайыактарын хаха дьоно батыһа өйдөн көрөрө буоллар диэн баҕалаахпын. Сунтаартан дьоллоо Дьокуускай куоракка ыллыбыт да кэлэн хаалбаппыт, туох эрэ тэрээһиҥҥэ сөп түбэһиннэрэн кэлэн, көрөн-истэн ыалдьыттаан барайып буоллахпытына быһырыгаттан элбэх тэрээһиҥҥэ көхтөөх кыттыыны ыллым, ону кытта олус элбэх хаҥа дьону кытта билистим уонна саамай биир умнуллубат үтүө түгэнинэн биһиги сахабыт сирин биир киэн туттар уонна холобур оҥостор, ону кытта сүгүрүйэр суруйааччыбыт Умсуураны кытта көрүстүм. Үс аҥаар чаас устата биллибэккэ ааста. Ол оннук кини умсугутуулаах, кэпсээннээх, сэһэннээх кэрэ-мааны далбар хотун буолар. Чэ курдук элбэх сонуннаах, саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан, Дьокуускайтан Тускулана Горохова, Кабельянова уонна Саас биэрии. Аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Болҕойу! Ограбитель мой, не надо эту боль не возвращать. Утары сүүрэн кэлэҥин миигин кууһанылар. Бэйэннэриттэн аҕыс саастаахтартан бу сигэннэн хайаапкалары күүтэбит. Биһиги видеолаахтарбыт олус диэн талааннаахтар, онон эн сулускун бырайыагы олох отуру кэмнэн биһиги көрүөхпүт, хайаапкаларгытын ыытыҥ. Саха литературата 125 сыла быйыл. Бүгүн олунньу 19 күнүгэр Өксөкөлөөх Өлөксөй аатынан уонна оҥорон таһаарыы иһин Саха Республикатын художественнай бириэмийэлэрин лауреаттара Саха норуотун хуруйааччыта Василий Назарович Егоров-Тумарча тоҕуһан сааһын томточчу туолла. Геолог идэлээх Василий Назарович Егоров төрдүн сааһын лаппа ааһан иһэн соһуччу диэн кэпсээнинэн соһуччу литератураҕа киирбит. Кини суруйан саҕалааһына ылбычча буолбатах. Эдэр геолог 1963-70 сылларга саҥа үлэлээн иһэн СССР-ка аан дойдуга аатырбыт Сарыылаах диэн көмүс сурьма баайдаах сири булууга кыттыгастааҕын иһин балыйан, олус хаҕыс сыһыаны, аһара баран эрдэ булбатахтар диэн сымыйа буруйдааһыны этиннэн-хаанынан билбит буолан, барытын кырдьыктаахтык баар докумуоннарга, чахчыларга олоҕуран суруйуу, кырдьыгы туруулаһыы, тумарча, киһи, гражданин, суруйааччы быһыытынан олоҕун биир тулхатыйбат туруга буолбут. 1968 сыллаахтан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Хотугу сулус сурунаалга сэттэ сыл проза салаатын салайбыт. Сир баайын үөрэтиигэ, хостооһуҥҥа, туһаныыга сыһыаннаах Кырыыстаах таас, таптал уонна мөккүөр диэн сэһэннэригэр бу эйгэ үлэтин хас биирдии түгэнин, онно дьон сыһыанын ырылхайдык, иһиттэн дириҥник хорутан суруйар буолан, ханнык баҕарар ааҕааччы өйүгэр-санаатыгар тиийимтиэ үөрэтэр аналлаахтар. Кэнники сылларга Тумарча историческай хабааннаах Кыһыл көмүс кистэлэҥэ сэһэнэ 2016 сыллаахха уонна Саха сиригэр алмаас көрдөөһүнүн ис кистэлэҥин тас дуйун көрдөрөр Алмаас кистэлэҥэ 2019 сыллаах сэһэнэ Чолбон сурунаалга күн сирин көрбүттэрэ. Алмаас таас кистэлэҥэ сэһэн алмаас көрдөөһүнүн бастакы сылларын чуолаан Лариса Анатольевна Попугаева бастаан төрүт алмаастаах Зарница туруупкатын көрдүүр умсулҕаннаах үлэтин уонна ол булуу икки атахтаах тулуйбат иэдээнин, ону булбут эдэр геолог дьахтар дьылҕатыгар күүппэтэх өттүттэн охсууну аҕалбытын ырылхайдык кэпсиир. Манна Тумарча билиилээх геолог быһыытынан Лариса Попугаева хас хардыытын аайы өйө-санаата хайа диэки туһуланарын көрдүүр ньымата уустугурарын, уларыйарын олус итэҕэтиилээхтик суруйбут. Тумарча айылҕа сир баайын туһаныы туһунан урукку да, бу да айымньылара олох уустук очурдарын хайдах баарынан сырдаталлар. Урут да, билигин да бу эйгэҕэ саханы ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьыбаттар. Бэйэ бодотун тардынан, дьулуургун түмэн, араас моһоллору, ыарахаттары тураатаххына эрэ, үрдүк чыпчаалы дьон ытыктабылын ситиһиэххэ сөбүн кэпсииллэр. Василий Горович ат барахсан, сэрэх ийэ, өлүү эҥэрдээх диэн геологтар үлэлэригэр араас быһыыны-майгыны көрсөллөрүн туһунан кэпсээннэрин Чолбон сурунаал бу сыл олунньутааҕы нүөмэригэр ааҕыҥ. Иван Петрович Папышев СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан 1945 сыл олунньу сүрбэ сэттис күнүгэр байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толорбутун уонна өстөөхтөр кытта кыргыһыыларга хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия старшинатыгар Папышев Иван Петровичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Иван Папышев 1915 сыллаахха кулун тутар онус күнүгэр Омскай уобалас Муромцевскай оройуонугар бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Омугунан нуучча. Сэттэ кылаас үөрэхтээх, колхозка, Иркутскай уобаласка Бодойбоҕо шахтаҕа үлэлээбитэ. 1941 сыллаахха Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта. 1942 сыл атырдьах ыйыттан Аҕа дойду Улуу сэриитин фронугар барбыта. Алтонус гвардейскай кавалерийскай полк разведкаҕа взводун хамандыыра, гвардия старшината Иван Папышев Польша Томашув куоратын иһин кыргыһыыга 1945 сыл 90-17-18 күнүгэр өстөөх туһунан сыаналаах иһитиннэриини булбут өҥөлөөх. Вислаттан Одерга дылы кыргыһыыларга Папышев взвода 76 өстөөҕү билиэн ылбыта, сүүрбэттэн тахса араас байыаннай ыскылааттары сэриилээбитэ. 1945 сыл ыам ыйын 19 күнүгэр Москва куорат Фрунзе аатынан киин аэродромҥа Берлинтэн Кыайыы знамята кэлэригэр гвардия старшината Папышев Иван Петрович ассистеннаабыта. Ол сыл бэс ыйын сүрбэ төрдүс күнүгэр Кыһыл болуоссакка буолбут Кыайыы параадыгар кыттыбыта. 1946 сылтан хоһуун кавалерист-разведчик саппааска тахсыбыта. 1946-1989 сылларга Москватааҕы полиметаллар заводтарыгар үлэлээбитэ. 1989 сылтан бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыта, олоҕун тиһэх күннэргэр диэри Москва куоракка олорбута. 1999 сыллаахха олунньу иккис күнүгэр Иван Петрович Папышев сырдык тыына быстыбыта. Айыы итимэ кэнсиэр туһунан бу түһэ кэпсэбит биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Айыы Кыһата национальнай гимназия директора Лидия Шамаева уонна Айыы Кыһата национальнай гимназия иитэр үлэҕэ директорын халбыйааччы Наталья Емельянова түһэ сырдынан. Түһэ сырдынан. Айыы Кыһата национальнай бу гимназия биһигиттэн республикабытыгар уонна киин куораппытыгар биир бастыҥ оскуоланан биллэр дии. Онто быйыл үбүлүөйдээх сыл. Быйыл сүүрбэ сылбытын бэлиэтиэхпит. Сэтинньи 15 сүүрбэһис күннэригэр. Онно сыл устата биһи араас тэрээһиннэри былааннаан олоробут. Ол былаан быһыытынан бу саха оскуолаларын түмэн иккис сылбытын биһиги Айыы ситимэ диэн кэнсиэр тэрийээри олоробут. Онно буоллаана оттон биһиги оскуолабыт уратыта диэн сахалыы тылынан үөрэтэр, иитэр эрэ буолбакка, бу киһитийии сэһэнин ити Галина Семеновна биһиэхэ төрүт культура учууталынан үлэлии сылдьыбыта 2005-6 сыллаахха уонна киһитийии сэһэнэ диэн кинигэни суруйбута сөп. Онтон Валентина Егоровна Степанова лаборатория салайааччыта Айыы кыһатыгар үлэлии сылдьан саха үөрэҕэ оскуолаҕа диэн эмиэ кинигэни суруйбута. Онно онтон бу Дабыл Павлов Анатолий Николаевич Айыы кыһата Айыы кыһатын сэһэнэ бу диэн Айыы санаа кыһата диэн бу кинигэтэ тахсаары ыһытар. Онон буоллана дьэ Антонина Афанасьевна Григорьева Ил Түмэн депутата ону туруорсан хаччы үп хайыһыдьар. Онон бу самое главное бу Айыы санааны олохсутуу, айыы кыһата ааппытыгар баарын курдук, киһи бу олоҕор кини аналын толорон, толору олоҕу олорорго олоххо бэлэмнээх киһи буоларга. Ону самай главное киһилии киһини иитии уонна ол киһилии киһи иитиллэрэ кини саха буолан төрөөбүппүт быһыытынан биһи сахабытын уһугуннарыахтаахпыт, ис кыахпытыгар барыта баар. Биһиги тас бу тастан буолбакка бэйэбит испитин иһиллэнэн ис кыахпытын арыйаммыт, дьалкытаммыт, туох баар бу саха хатыырын өйдөбүлүн барытын иҥэрэн, айыы санаанан ол аата алгыһынан, күммүтүн саҕалаан, алгыһынан дьоҥҥо махталынан, тапталынан сыһыаннаһан биһиги олохпутун оҥостор бу оҕолору иитэн таһаарыахтаахпыт, онно условия тэрийиэхтээхпит. Онно оттон мин ити хүрбэ сыллааҕыта Санаайа Саина Саина Клавдия Ильинична Максимова духовнай киинигэр бу курска сылдьыбытым. Онтон ылата бу хүрбэ сыл бэйэбэр үлэлэнэ сылдьабын. Били күннэтэ, холобур, эн барытыгар бу күннэтэ буолар кыһалҕаҕын туруургар эн бу тирэх билиини билиэхтээххин. Өбүгэттэн кэлбит билиини, ону билэр буоллаххына эн холкутук туох баар ыарахаттары ааһыаххын туруоххун сөп. Ол билиини оҕо оҕоҕо иҥэрбиккэ хас биирдии ыал бэйэтигэр бу сырдык холумтанан үүннэрэн, кини дьоҥҥо сыһыанынан, олоххо сыһыанынан, махталынан, тапталынан олордоҕуна эрэ итини алгыстаах аартыктарын арыйар. Онон дьэ бу эһиги ол оннук оҕолору иитэҥҥит, ол иитигит биир бу үтүө өрүтэ холобура хака оскуолаларын бараларын түмэҥҥит бу айыы хитимэ кэнсиэр буолаары турар иккис сылы. Эппитин курдук, Лидия Петровна эппитин курдук, былырыыҥҥыттан саҕалаабыппыт. Оннаттан бу быйыл биһиги ыытабыт, онон күндү ыалдьыттарбытын ыҥырабыт, онон туһанан бу манна биһиги оҕолорбутугар, төрөппүттэрбит, учууталларбыт бары кыттыһаммыт сахалыы тыыннаах эйгэни олохтуубут. Бу манна оттон кырыымпа, хомус, оһуохай, ону кытта учууталлар хуордара, вокальный ансамбль ВИА, үҥкүүлэр, ырыалар толору баар буолуохтара, кыттыахтара. Бу манна хас биирдии оҕолорбут бэлэмнэнэ, долгуйа кэтэһэ сылдьаллар. Сөп, ону таһынан биһиэхэ бу Саха политехническэй лицея, ЕГНГ, Саха гимназия, сэттис нүөмэрдээх оскуола, иккис нүөмэрдээх оскуола, 36 оскуола, Хатас, Тулагы оскуолалара буоламмыт, бары бииргэ түмсэммит бу Айыы ситимэ диэн кэнсиэри оҥоробут. Ол ата уон оскуола, да? Тоҕус. Тоҕус оскуола. Тоҕус Тоҕус оскуола. Оны Айыы кыһата буолабыт. Айыы кыһатын кытта уон. Айыы кыһатын кытта тоҕус оскуола буолан. Ону буоллаҕына биһиги оскуолабытыгар били ый өйдөбүллэринэн, ый суолтатынан билиҥҥи холобур бу балаҕан ыйыттан саҕалаан олунньуга дылы хараҥа кэм. Ол иһин була хараҥа кэми атаарар, итиннэ дьүһүйүү буолуоҕа. Ол алгыс түһэриитэ Наталья Анатольевна Николаева уонна оттон манна төрөппүттэр, эбэлэр, эһэлэр, оҕолор, учууталлар кыттыылаах бу тэрээһин кэнсиэркэ барыларын ыҥырабыт. Былырыын буолбутун ити аахпытым уонна үрдээх сүдүк алгыһынан иин хаҕаланар эбит кэнсиэргэ тылы барыта хахалыы бу курдук. Ити сүрүн түһүмэҕэ. Таһаҕаланыыта алгыһынан саҕаланар. Ол гынан баран биһиги холобур ити кэнсиэркэ эрэ буолбатах. Хас күн аайы алгыһынан үөрэхпитин саҕалыыбыт, туруу линейкабыт эмиэ хас биирдии тэрээһин эмиэ алгыһынан уонна ый бу холумтанын олордуу диэн ити дабыл олохтообут кут-сүр туоҕун өйүн-санаатынан бу хас биирдии оҕо айыылары кытта ситимнэнэн, күннээҕи олоҕор махтанан, ити санаатын бөҕөргөтөр, күүһүрдэр. Оччоҕуна саха оҕото кини туруктаах буолар, кини эрэллээх буолар бэйэтигэр. Бэл диэтэр ити оскуолаҕа тыаһыыр чуораанчык хахалыы дьүрүскэн курдук этэ дии сыыһабын дуо? Онон билигин саха оскуолаларыгар үксүгэр ол оннук. Наһаа астык истиэххэ, көрүөххэ. Оното бу айыы иһитимэ кэнсиэр олунньу хүрбэ биирис күнүгэр дии Эргэлээх утары култуура киинигэр. Оҕо дыбарыгар. Оҕо дыбарыгар. Биэс чаастан. Биэс чаастан буолар. Киирбит үптэн анал байыаннай дьайыы халлааттарыгар эмиэ туһайыллар дии. Госпитальга эмтэнэр халлааттарга. Сөп, эһиэхэ махтанабын. Бу курдук өтө үрдээх шөй хамсаһыннар баар буоллуннар уонна тэрээһин үрдүк таһымҥа аастын диэн алгыыбыт эһигини. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги тиийэҥҥит сылдьын, көрүҥ, оҕолору сэргээҥ. Үтүө сарсыарданнан республика сонуннарын көрөҕүт. Дойду үрдүнэн Орвиннан ыалдьыы көрдөрүүтэ нэдиэлэ иһигэр сэттэ сылай сэттэ дэһээтэй бырыһыан улааппыт. Бу туһунан Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Маныаха коронавирус инфекциятынан сутуллуу көрдөрүүтэ төттөрүтүн 8,3 бырыһыан кыччаабыт. Ол курдук дьаҥнааһын ордук 49 региоҥҥа элбээбит, 30 субъекка балыыһаҕа киирии көрдөрүүтэ 30% улааппыт. Онон билиҥҥи туругунан 34 региоҥҥа барыта 205 тахса оскуола сабыллан турар. Судаарыстыбаннай Дуумаҕа уопсастыбаннай сирдэргэ оҕону эмтэрэн ийэ үүтүнэн аһатыы тула кэпсэтэллэр. Ол курдук билигин үгүс уопсастыбаннай сирдэргэ ийэ уонна оҕо хоһо суоҕун этинэллэр. Онон билигин Госдумаҕа саҥа ирдэбили чопчулааһын ыытыллар. Дьиэ кэргэни харыстааһын кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Татьяна Буцкая тустаах уларыйыы сөптөөҕүн ыйар. 15 төгүлүн Дьулуур спартакиада эһиил от ыйыгар Бүлүү куоратыгар ыытыллыаҕа. Ол курдук эһиилги тэрээһиҥҥэ улуустартан уонна Дьокуускайтан барыта тыһыынчаттан тахса спортсмен кыттара күүтүллэр. Бу туһунан Бүлүү улууһугар ситэриилээх былаас отчуотун иитинэн бырабыылыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников кыттыылаах тэрийэр хамыыһыйа мунньаҕар дьүүллэстилэр. Манна бэлэмнэнии хаамыытын баһылык Сергей Винокуров иһитиннэрдэ. Күрэххэ спортсменнары биэс спорт уонна культура эбийиэгэ 101 үөрэх тэрилтэтэ көрсүөҕэ. Бу уже үһүс ырыыбыт буолар. Бу спартакиада тэрийии чэрчитинэн манна кэлэн үлэлээн-хамсаан Сергей Васильевич Местников таһымыгар улахан тэрээһин комиссията үлэтин хаалаатым. Түүндээх элбэх үчүгэй көстүүлэр буоллулар. Поручение ыллыбыт. 25 сыл бүтүүтүгэр биһиги үбүн, хачытын, уонна тэрээһиҥҥэ барар ити хамсааһыннары, тэрээһиннэри оҥорор сорукпутун барытын толоруох тустаахпыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ IT-куб сыыппара эйгэтин киинигэр үөрэнээччилэргэ анаан идэҕэ туһаайар көрсүһүү буолан ааста. Манна Дьокуускайтан үөрэх тэрилтэлэрэ, биирдиилээн тэрилтэлэр исписэлиистэрэ кэлэн IT эйгэҕэ сыһыаннаах үөрэхтэри, идэлэри кэпсээтилэр. Тэрээһиҥҥэ кыттыбыт оҕолор көрсүһүү олус туһалаахтык ааспытын бэлиэтээтилэр. Эбэн эттэххэ, күн бүгүн Аллараа Бэстээҕи IT-куб сыыппара эйгэтин киинигэр 300-тэн тахса оҕо үһү биир хайысханнан үөрэнэр. Кинилэр ордук графическай дизайн уонна робототехника курдук хайысхаларга интэриэһиргээн билиини сомсоллор. Тэрээһиммит оҕолору IT сфераҕа сыыппаралааһын эйгэтигэр хаҥа специальностар ханныктар баалларый диэҥҥэ сырдатыы бастан туран уонна оҕолору мотивациялааһын буолар. Бу эйгэҕэ ханнык специалистар хайдах үлэлии сылдьалларый диэн кэлэн билиһиннэриэхтэрэ. Үлэлии сылдьар дьоннор уонна биллэн турар үөрэх тэрилтэлэрэ бэйэлэрин заведениеларын туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ уонна оҕолор хайдах туттарсаннар, ханнык специальностары Дьокуускай куорат иһигэр, биһиги республикабыт иһигэр ылыахтарын сөбүй диэҥҥэ. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Саҥа күн биэри эһиги чэгиэн уонна чөл туруктаах буоларгытыгар олуһун диэн кыһаллар уонна нугу биһиги эһиэхэ баҕарабыт кытаатын үрдэ сүүрдүк эти-хааны эрчийиҥ, сөптөөхтүк аһааҥ. Онтон хас сэрэдэ ахсын көстөр чэгиэн рубрикаҕа үөс быар ыарыыларыгар дуоденальнай зондирование диэн анал эмтэнии туһунан кэпсиибит. Болҕойон көрүҥ. Үөс быарга сыста сылдьар уорган кини быар иһиттэн хомуллан, силбэһэн куртах кэнниттэн кэлэр оһоҕоско тута түһэр. Үөс оһоҕоско сыалаах аһыл дьэритэргэ, ас буһарарга улахан көмөлөөх уорган буолар. Оттон үөс уонна быар мөлтөхтүк үлэлиир буоллахтарына, үөс туолар кутталлаах. Ол киһи тугу аһыырыттан, ону тэҥэ хайдах утуйарыттан кытта тутулуктаах эбит. Билигин быраастар этэллэринэн, хирургическай ыарыылартан нэһилиэнньэ ахсааныгар биир саамай тарҕаммыт ыарыы үөс тааһырыыта буолар. Ылан көрдөххө, бу ыарыынан ордук дьахталлар ыалдьаллар. Холобура, 10 киһиттэн иккитэ эрэ эр киһи буолар. Аны саастарынан ыллахха, баһыйар үгүстэрэ 40 саастарын кэнниттэн ыалдьаллар эбит. Үөс тааһа бытархай да, бөдөҥ да буолуон сөп. Бу ыарыы киһи быарыгар, бүөрүгэр, мэйиигэ, сүрэххэ охсуулаахтык дьайар кутталлаах. Бу түгэҥҥэ тааһы оруур суһал эпэрээссийэ эрэйиллэр. Үөскэ таас үөскээн эрдэҕинэ эмтиэххэ сөп. Ол онно анал процедуралар баалларын биллибит. Дуоденальнай зондирование туһунан биһиэхэ анал терапевт идэлээх Виктория кэпсээтэ. Дуоденальное зондирование диэн урукку процедура. Просто билиҥҥи кэмҥэ үксүн эмкэ көһөн хааланнар били то үксүн эминэн эмтиэтыллар. Процедура былаана то хоҕус уһун соҕус, кыратык ыарахаттардаах оҥорорго айан ол иһин буоллаҕына таблетканан кэбистэххинэ боростуой диэбит курдук да. Ол гынан баран бу процедура киһи үөһүн көрдөрөр. Именно үһүс качествотын, хайдах тахсарын, иһигэр туох баарын үс порцияны көрөбүн сөп. Порция А, Б, С диэн. Порция А диэн ити проточныйтан тахсар. Порция Б диэн үөстэн желчный пузырьтан тахар. Порция С диэн печеночный протоколтан тахсар хэп. Онон буолан киһи тустунан болар. Дьигинэ үчүгэй буолан үс банканы бүтүөхтээх диэп курдук сэр. Ону билиҥҥи көрдөххүнэ дьон кэллэҕин үксүн барыта маннык аҕыстыы ыйын банка болар. Хаам элбээбитэ биирдэ таһара дьыппыт где-то 600 миллилитр курдук эдэр уолтан таһара дьыппыт. Оччо элбэх ол протокаҕар быаргар сытар буолаа дии, ону батын таһараҕын. Онно былааны бу бу манныка көрөн онтон кылаастыы көрөбүн. Бастаан кылаастыы көрдөххүнэ киһи лямблелер олорон көрүөн сөп. Кинилэр халаас эрэ желчь көстөллөр, желчь сойдо даҕаны уже көстүбэт буолан хаалаллар. Онно барыта биир маннык кэлэмсэ курдук көстүөх буолан хаалаллар. Ол иһин халаас эрдэҕинэ көрөбүн, ол кэнниттэн били центрофугалаан баран эмиэ көрөбүн. Центрофугалаатаххына били туох бытахай таастар олорон хаалаллар, ону көстөллөр. Үөһү таһааран баран анал микроскобунан кэтээн көрөллөр, ол кэннэ эмтэнии хаамыытын аныыллар эбит. Процедураҕа киһи эрдэттэн бэлэмнэнэн тиийиэхтээх, ол курдук чуолаан сарсыарда эрэ өттүгэр оҥоһуллар. Тоҕо диэтэр, үөс тахсар сфинктера күн бастакы араҥарыгар арыллар эбит. Процедура бары дьоҥҥо барсыбат, ол эбэтэр хааччахтардаах. Үөһүҥ быарыҥ таастаах, куртаҕыҥ оһоҕоһун баастаах буоллаҕына, көҥүллэммэт. Сирэйгэ хатаал тоҕо тахсарын билээри бу процедураны эмиэ оҥоруохха сөп диэн быраас сүбэлээтэ. Эрчимнээх, эһэниилээх, табыгастаах үлэлээх буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, доруобай буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, быаргыт үлэтин көрүнүҥ, бэйэҕитин харыстанын. Айна Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Юрист сүбэтэ рубрикаҕа биһиги бүгүн бэлэх сертификаттарын туһунан кэпсэтэбит. Дьэ, элбэх киһиэхэ хас биирдиигитигэр биэрбит буолуохтаахтар ханнык эмэ бырааһынньыкка. Маныаха өскө болдьоҕо таҕыстаҕына биһиги туттар бырааптаахпыт эбэтэр харчынан ылыахпытын сөп ол туһунан сиһилии юрист Тихон Дормидонтов кэпсиэҕэ. Үтүө сарынан. Үтүө сарда. Айдаҕай манна бу ыйытыыга болдьоҕо таҕыстаҕына бин тутуохпун хөп дуу, эбэтэр харчыннан ылыахпын хөп дуу, ыйытыы элбэх хоруй аҕыйах. Ото биллэн турар билигин бэлэхтэһии туоһута ото сертификат биһиги эйгэбитигэр биһи олохпутугар баар буолбут ыраатта ол гынан баран билиҥҥээҥҥи дылы сокуоҥҥа ол сертификат туһунан суох. Бу туһанааччыны атыылаһааччыны харыстыыр сокуоҥҥа даҕаны Российскай Федерация Гражданскай кодексатыгар даҕаны бу бэлэх туһунан сертификаттар тустарынан суох. Ол гынан баран өйдүөҕү баҕарыллар биһиги сокуоммутугар итиннэ майгынныыр атыылаһыы игин дуогабарын туһунан сокуоҥҥа баар. Ол иһин онон биһиги сиэттэрэн холобура бу сертификаттары туһанабыт. Сертификаттары атыылаһыы холобура туох диэн бу эн атыылаһааччы атыылааччыга эн аванса биэрэҕин. Ол аата хаччы предоплата курдук биэрэҕин. Һэ? Ол аата буоллаҕына ол эн хаччыҥ, кини хаччыта буолбатах. Кини ол хаччыны эйигиттэн ылан кини аванса курдук тугу эрэ эрэйиллиэхтээҕи холобура баар гынар. Аха, баар гыныахтаах диэн эрэйиллэри. Холобур, эн холобура сертификаккын бараҥҥын тугу эрэ таптаабыккын ылар буоллаҕыҥ дии ол сууммаҕа. Ону кини биэрэр эбээһинэстээх. Тоҕо диэн маҕаһыыннар бары эн тугу таптаабыккын сөбүлээбиккин хаччы биэрдэххинэ или ханнык эбит ити сертификатынан харда биэрдэххинэ биэрэр эбээһинэстээхтэр. Онтон дьэ сертификакка араас суруктар-бичиктэр баар буолаллар. Бу сертификат болдьоҕо хас эрэ ыл, ый, биир кэнниттэн дьэ бу сертификат Холобура күүһүн сүтэрэр, хаччы төннөрүллүбэт, тугу да атыылаһар кыаххыт суох игин диэн. Оннук хатаммат буолла. Холобура киһи да хахалыы-махалыы да токкуйдаан көрдөххө холобура мин хаччым буоллаҕа дии батта. Мин хаччыбын киниэхэ улассык этэргэ дылы тугар атыылаһыам диэн уурдара биэрэр курдукпун. Ото бааҥҥа уурдара ол курдук. Кини ону хайыахтааҕый кэтэһиэхтээх уонна мин кэллэхпинэ биэриэхтээх. Аны маннык тиийэ холобура мин тиийэбин диэн бырастыыгын көр биһиги суруйбуппут биир сыл болдьохтоох эн хүрбэ сылгалбыккын билигин хүрбэ биир сыл здравствуйте диэҕэ диэ аны мин туох диэбиний Аха да сертификат суруога эмиэ ыйыллыан сөп. Ол гынан баран эн холобура бу сертификатын ирдэһэргин холобура хаччынан эмиэ ирдэһиэххин сөп буоллаҕа дии сорохтор этэллэр бу хаччынан хатаан сертификат төнүннэриллибэт дии. Охада мин хаччым мин хаччым туоһутугар сертификат бэрэлинэ ону тоҕо мин хаччым миэ төннөрүллүөхтааҕай диэн. Ол иһин баллаҕана чэ наһаа болдьоҕугар тиийэр муҥутуурга тиийэр холобура наадата суох чигинэн ол гынан баран эһиги сертификат бүппүтүн кэннэ үс сыл иһигэр хаччыгытын төнүннэриэххитин сөп. Онно эл кинилэр тугу эрэ диэн хуруйбуттара ол хаччыннан төнүннүбэт, тугу да гыммаппыт, эбээһинэспит буотаах, биһиги ол хаччыны бэйэбитигэр харанан иҥэринэн ээһэбитигин диэннэрэ хайдах даҕаны сокуоҥҥа эппиэттээбэт. Ол иһин ити кинилэр бу суруйуулара сокуоҥҥа сөп түбэспэт буолан ничтожнай, ол аата туох да уолтата суох буолан хаалар. Ол иһин эһиги Роспотребнадзор диэн тэрилтэ баар, прокуратура диэн тэрилтэ баар, суукка эмиэ биэриэххэ сөп. Өссө суукка эн холобура бу сертификаппын төнүннэриҥ диэн хаччынан төнүннэриҥ диэн холобура суруйар буоллааҕын дии. Уведомление дуу, требование дуу, модьуйуу дуу. Ону дьэ эн онно төнүннэрбэтэхтэринэ, эн дьо ол төнүннэрбэтэх күннэриттэн эн неустойка ааҕыаххын сөп. Бу атын киһи хаччытын туһанна, баайгынан Ор бырыһыан да ылыан сөп, туһаныан дэһэ бээтин холобура туһатыгар ол иһин итиннэ неустойка ыстыраап төлүөн сөп. Ол иһин боллаҕына холобура тиэм киһи арыый туох оҕус буолан наада. Кытаанах уонна бээтин интириэһин эмиэ көмүскүүр буолуохтаах. Ээ чээҕи кытта чээ чэхэп буол чэ быраҕыахпыт чэ хааллын дии-дии бараҥалар түбэлтэлэрэ баар. Оннук буолбата бии правовой государство олоробут. Ол иһин атыылааччылар Бу сокуону, холобура, сокуон ирдэбилин кинилэр тутуһуохтаахтар. Тутуспат буоллахтарына, ото кинилэргэ буруйдааһын, сэмэлээһин, административнай эппиэтинэс, бу уонна то сокуон хараҕынан бу хаччыннан эппиэтинэс эмиэ холобура көрүллэр буоллаҕа дии. Онтон сертификат хаччытын чэ холобура төнүннэрэбит диэн буолла. Ким ылыан сөбүй диэн. Сертификаты туппут киһи бэлэхтэппит киһи да ылыан сөп, сертификаты атыыласпыт да киһи ылыан сөп. Ол холобура туох даҕаны сокуонунан ол бобуллубат. Миэхэ сертификат эрэ баар буолуохтаах диye. Аха, сертификат диэн ото туох буоллаҕа дии? Туоһу хурук буоллаҕа дии. Бу хаччыҥ киниэхэ сытар. Эн атыылаһаргын кэтэһэн диэн. Ол иһин бу сертификат холобура на предъявителя диэн эмиэ итинник холобура сертификаттар эмиэ бааллар дии. Бааҥҥа диэн. Ол курдук эмиэ ити ол сертификат эн хаччы ыларгын дакаастыыр кумааҕы буолар. Оттон мин маҕаһыыҥҥа тиийэбин уонна салайааччы атыгар хурук хуруйабын да бу сертификатым хаччытын миэхэ төннөр. Аха, мин тугу даҕаны үчүгэйбин сөбүлүүрбүн булан ылбатым. Ол инчэ хаччыбын төнүннэр эрээппин, ону баһаалыста миэ төнүннэриҥ диэн хайбыланньа хуруйаҕын, икки экземплярга оҥороҕун, биир экземплярын кинилэргэ биэрэҕин, биир экземпляр кинилэр туппуттарын туһунан туоһу хуруктарын, штампаларын туруоруохтарын сөп, ону дьэ кэтэһэр буоллааҥ дии. 10 күн да 10 күн иһинэн. Ото сорох случайга 14 күн иһинэн. Ону кэтэһэҕин, онтон кэтэспэтэхтэринэ уже то укка барар буолла. Или 14 күн кэнтэ Или Роспотребнадзорга хорохтор бар. Роспотребнадзор хүрдээр накастыр функциялар административ болна административный эппиэтинэскэ тардыллыахтар. Махтал эйиэхэ. Онон сертификаттарбытын төннөрүн. Амма улууһун эмис нэһилиэгэр Көлүкэчээн диэн ырыа ансаамбыла тэриллэн үлэлиир. Манна аҕам саастаах дьон араас сирдэринэн тас дойдуларга тиийэ ыллыыллар, онон рок ырыа конкурстарыгар ситиһиилээхтик кытталлар. Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр саха маанылаах далбар хотуттара ыллам ырыаны доҕор оҥостон 2004 сылтан ансаамбыл тэринэн үлэлииллэр. Көлүкэчээн ансаамбылга аҕам саастаах эбээлэр, герой ийэлэр кыттыыны ылаллар. 11 оҕо иһирэх ийэтэ, хас эмэ сиэн, хос сиэн тапталлаах эбэтэ Татьяна Никифоровна Новикова кыыһынаан Туйаара Устиновалыын дьарыктаналлар. Утум салҕанан Туйаара Устинова 10 оҕону атаҕар туруоран, эбээ буолар үрдүк дьолун билбит киһи. Айааркалаан, онно олорон аҕыс оҕобун төрөтөн, 11 оҕолонон, барыларын киһи-хара оҥортоон, билигин ол аармыйа быстыбыт уолбуттан ол эрэ оҕом туораабыта 10 оҕом бааллар. Уопсайынан хос сиэттэрдиин, сиэттэрдиин миэхэ сүүсчэкэ ыччат баар. Уонна ансаамбылга сылдьыбытым 21 сылым. Бу оҕолор ол пиэрмэттэн ураһалаахтык көһөн кэлбит кытта пиэрмэҕэ үлэлиирдэрдэхпинэ ити кыргыттар миигин оло бэйэлэрэ Татьяна Никитевна тэрийбиттэрэ аан манна Захаровтар. Ол онно киирэн мин дьэ кыайан да ыллаабатарбын киир давай диэбиттэрэ. Пенсионерка буоллум. Онно киирэн умуйанан таллаа туойан баччааҥҥы эбээлэрэ эдьиийдэр буола сылдьабын. Билигин бу 86-бар сылдьабын. Сотору ыам ыйыгар 86-мын туолуоҕум. Ордук уонна олохпор мин баайым-дуолум диэн ыччаттарым билигин. Манна бу кулуупка гин сылдьарбын сөбүлүүбүн. Бэйэм дууһам культур дьахталлар комитетин председателэ оҥордулар күүстэринэн диэххэ. Үлэлиэн өйүөхпүт буолла бары кырдьаҕастар. Оттон тыа киһитигэр онно туох буолуо? Дьэ ол биһиэхэ туох курдук буолла? Манна иһин биир кэлэн барабыт игин. Кэпсэтии, общение иһин биир наада. Ансаамбылга саамай аҕам саастаахтара үлэ-тыыл бэтэрээнэ Евдокия Егоровна Пестерева Буолунньуга тоҕо ансааһыгар үктэннэ. Оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан сирдээҕи олох кэрэтин күннэтэ уһансар. Аҕам саастаах киһиттэн сүбэ-соргу курдук ыйытыы. Бу маннык ытык хааска тиийии төрдө кистэлэҥэ санааҕар туохха сытарый? Чөл олоххо дуу, бу майгы иһигилэ өттүнэн үөрэ-көтө сылдьыыга дуу, дьэ сүбэ курдук ыччакка иҥин этиэм буолаарай? Оннук буола үчүгэйдик үөрэн-көтөн сылдьар, ыллыы-туойа сылдьар. Уонна туохха да санаан наһаа туохтаабакка уонна үлэлии-хамсыы сылдьар үчүгэй. Барыта ол үчүгэйгэ тардар. Оннук эһиги көлүөнэ дьон олох илиинэн иҥин үлэни абытайдаах улахан үлэни аастаххыт дии. Оннук сэрии хаҕана биһи аҕыстаахпытытта үлэлээбит дьоммут. Этэргэ диэри били үлэлээн киһи хара буоллаххыт дии. Оннуга үлэнэн эрэ. Онон билиҥҥи билиҥҥи ыччат төһө үлэлиириэн санааҕар? Эттэ хин үлэлэтэр ыаллар хин үлэлэтэллэр оҕолорун үлэҕэ такайаллар. Оҕо тыа иһигэр улааппыт оҕо ордук олоҕу өйдүүр курдук диэн этии баар. Дьонно сөпсөһөҕүн дуо эн? Сөпсөһөбүн. Үчүгэй булуол, хайаан да үчүгэй булуохтара. Дьэ, эн эдэр дахыттан ыллыгын? Мин оскуола эрдэхпиттэн, ата киириэхпиттэн ырыанан сылдьар киһибин. Ырыа, ырыа, Чалата ырыа куттаах киһи буллаҕын дии. Ырыа киһини киһи туһатын маны уоскутар, типситэр. Үрдээн ыллаатахпына үрдээн сэргэх сиэбин. Ыллаабатахха ыалдьар диэбит курдук. Оттон билигин буллаҕына бу ансаамбылга сылдьаххыттан сир дойду бэйэтин кэрийдэххит буолар ааһа. Аата ырыттыбыт син элбэх эргэ. Сылдьан. Оны өссө иистэнэҕин. Иистэнэбин. Тугу ордук тигэҕин? Үтүлүк кэнчи бу мени боростой. Вот уонна сумка ген ол бутякыры. Балык тэриитин туохтаам имитен туттар буолбутум. Хараҕын үчүгэйдик көрөр. Көрө, көрөбүн билин. Үчүгэйдиэ. Тэҥҥэбин. Тэҥҥэҕин. Өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук, хоргулаахтык бу курдук оҕолоргор, сиэннэргэр, түөлбэн дьонугар холобур буолаҥҥын өссө ыллыы-туойу ыллыы-туойу сылдьаргар баҕарабыт. Аты билин да хаамарым тухары кэлиим этэ көлүкэчээннэрбэр. Наараах бассыбаппын отто дэриэбинэ иһигэр сылдьабын. Көлүкэчээн ансаамбыл Саха сиригэр эрэ буолбакка, дойду таһыгар тиийэ араас конкурстарга, бэстибээллэргэ ситиһиилээхтик кыттар салайааччы Ольга Савична Михайлова. Эрламмыт Сочинан «Звенящий мир» диэн фестивальга, аан дойду фестивалыгар бараммыт кыттан лауреат буолан кэлбиппит. Онтон европейскай ыһыахха баран Калининградынан, Польшаҕа бараммыт бу туохха кыттыбыппыт. Дни Якутии тэрээһинигэр Уонна билигин бу Монголияҕа аан дойду ысыах мира диэҥҥэ эмиэ ким Лариса Ильясовна Кулаковская проегынан бу кытта бараары сылдьабыт. Уйа тэринэн, төрүүр оҕону төлкөлөөн, олоххо тапталлаах буолуу, бу буоллаҕа дьол диэн аҕам саастаах дьон санааларын үллэһиннилэр. Бу курдук олоххо тардыһыыларынан, көхтөрүнэн, ыллыы-туойа сылдьар аҕам саастаах дьон, кырдьар диэн кырыыс буолбатаҕын күннэтэ бэйэлэринэн туоһулууллар. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Эмис. Болҕойу! Ограбитель мой, не надо эту боль не возвращать. Утары сүүрэн кэлэҥин миигин кууһаныылаах. Бэйэннэриттэн аҕыс саастаахтартан бу сигэннэн хайаапкалары күүтэбит. Эн сулускун бырайыакка айаапкалары хомуйаллар, онон кытаатыҥ, ыллыыр дьоҕурдаах буоллаххытына эһиги уонна хаһан диэн барыгыт ылан айаапканы ыытыҥ уонна өрөспүүбүлүкэ бүттүүнэ эһиги ыллыыргытын истиэҕэ, дуоһуйуоҕа хас субуота ахсын. Онон кытаатын күн доҕоттор, түгэни мүччү тутумаҥ диэн этэбит. Биэхэ үрдээч үйдүк Амматтан эҕэрдэ ыыталлар уонна астык хаарсканы ыыппыт көрөөччүбүтүгэр махтанабыт. Бу курдук күннэрин астыктык саҕалыыллар. Аҕа дойду улуу сэриитигэр халлааттар, тыылга үлэлии сылдьар биир дойдулаахтарбыт биир санааларынан уонна бигэ тирэхтээх буолалларын туһугар сүргэни көтөҕөр, дууһаны долгутар ырыалар күн кэриэтэ күндү буолбуттара. Бүгүн биһиги «Синий платочек» диэн ырыа историятын кытта билсэбит. 1904 сыл сайына Москубатааҕы Эрмитаж саадыгар джазовай оркестр оонньуу турар. Көрөөччүлэр быыстарыгар поэт уонна драматург Яков Галицкай баар. Кини чуор кулгааҕар дьүрүлгэнинэн биир тута хоһуйуу хатанар. Ежи Петербургскай дьүһүйүүтүн көрөн туран поэт хоһоон суруйан киирэн барар. Синий платочек сберечь, и пусть со мной нет сегодня... Синий платочек ырыа айыллыыта бу курдук судургу уонна түргэн этэ. Сэрии иннинээҕи сылларга бэлиэр дьон-сэргэ биһирэбилин ылан, үгүс былаһааккаларга, тэрээһиннэргэ, кэрэ киэһэлэргэ ылланар буолбута. Уоттаах сэрии бастакы күннэригэр поэт Борис Ковынев бу ырыаҕа саҥа тиэкиһи суруйар. 22 июня ровно в 4 часа диэн тыллардаах барыйаанын 1941 сыл бэс ыйын 29 күнүгэр Союзтааҕы араадьыйаҕа дьиэрэппиттэрэ. Ол саҕана ырыа аатын «Прощальная» диэн ааттаабыттара. Вальс тэтимнээх лирическэй айымньы хас биирдии киһи уйаҥ сүрэҕин ытатар, дууһатын сырдык куруһунан кууһар дьикти күүстээҕэ. Фроҥҥа барбыт саллааттары кытта тэҥҥэ тыылга сылдьар кэргэттэрэ, оҕолоро, ийэлэрэ, аҕалара харах уулаах ахтылҕаннарын таһаараллара. Сколько заветных платочков 1942 сыл муус устарыгар ырыа үһүс барыйаана үөскээбитэ. Аатырбыт ырыаһыт Клавдия Шульженко эчэйбит саллааттар сүргэлэрин көтөҕөөрү элбэхтэ госпиталларга сылдьан кэнсиэртиирэ. Биир оннук госпитальга сылдьан көрдөһүү суругу ааҕар. Онно бука диэн сэрии иннинээҕи барыйаанын ыллаа диэн суруллубут. Көрдөһүүнү ырыаһыт толорбут, эрээри өссө атын барыйаан наадалааҕын өйдөөбүт. Кэнсиэр кэннэ Шульженко хаһыат үлэһитин лейтенант Михаил Максимовы кытта билсэр. Кэпсэтэ түһээт бу ырыаҕа өссө биир барыйаан тиэкиһи суруй диэн көрдөһөр. Бу ырыа норуокка киэҥник тарҕанна, холку уонна киһи өйүгэр тута хаалар дьүрүлгэннээх, эрээри арыый сүр көтөҕөр тыллар бааллара тоҕоостоох, оччоҕо фашизмы утары охсуһа сылдьар дьоммутугар көмө-тирэх буолуо этэ диэн ыллыктаах санаатын этэр. Бу курдук бары билэр тиэкиспит күн сирин көрөр. Онтон саҕалаан бу ырыа сэрии бүппүтүн да кэннэ, ол уорааннаах дьылларга күн кэриэтэ күндүтүн саната сылдьар. 1976 сыллаахха Клавдия Шульженко үбүлүөйдээх кэнсиэригэр бу ырыаны ыллыыр. Илиитигэр халлаан күөҕэ өҥнөөх солко платоктаах. Лыып курдук тобус-толору саала ырыа түмүгэр сүһүөҕэр ойон туран өр таһынар. Бу ытыс тыаһа улуу ырыаҕа, улуу ырыаһыкка уонна сэриигэ кыайбыт улуу норуокка анаммыта. Биһиги компаниябытыгар быйыл сериал сулууспата тэриллибитэ 5 сыла. Сулууспа өссө тэриллиэн иннинэ ааспыт ааспат амтана диэн сериалы дьон-сэргэ олус диэн биһирээбитэ. Манан иһиттэрэн сүрбэ 5 сериалы күн бүгүн күөх экраҥҥа таһааран эһиги дьүргүтүгэр көрдөрөр. Бу кэм тухары олус элбэх хомоҕой хоһоон, ылбаҕай ырыа суруллан саундтрек буолан таҕыстылар. Маны эһиги мэлдьи көрөҕүт. Сериалга ырыалар сериалы хитэрэн-хоторон биэрэр дылылар. Онон дьэ дьон-сэргэ сөбүлээбит сериал ырыаларынан олонньу хүрбэй биирис күнүгэр Сэргэлээх утра култуура киинигэр кэнсиэр буолаары турар. Ырыалар ааптардарын кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Ардыын аллаан тэлээрэр ааспыт кэми санатан. Уран тыл сааһыланан Виктор Иванович маҕан илиис кумааҕыга бииртэн биир хоһоон тылларын түһэрэр. Бэйиэт күнүскү сүпсүлгэнтэн үмүрүйэн хомоҕой тыл хоһооҥҥо түүнүн ордук кутуллар диэн этэр. Айымньылаах үлэтин үс кинигэҕэ түмтэ, өссө да уон сыллаах үлэтэ мунньуллан сытар. Сакааска үлэлээбитэ ыраатта, саха телевидениетэ 25 сериал таһаарбытыттан Нохтохон алта сериалга саундтрек тылларын айда. Барыта саллаах буолар. Кэмэ кэлбитин кэннэ этэллэр. Билигин бу олох тыла наада буолла түргэнник түргэнник диэн буолар инньэ гынан ыктарыылаах буолар ол иһин. Биир кыһыруйабын, көннөрөбүн, хассыын күнүгэр хайа ыытабын. Хин олох сыстым дии санаабаппын, барыта иһин бассан иһэр. Бэ хуруйан иһэн баран биэрэн иһэҕин онно. Типа кэтэһии да кэтэһии. Типа сериалга ырыабыт киирэр да суох да. Биир идэлээхпит Елизавета Егорова бэйиэт буолбатарбын да саха тылын үөрэхтээҕэ буоларын быһыытынан доҕотторум көрдөһүүлэрин быһа гыммаппын диэн этэр. Сардана Сивцева бэйэтин сериалыгар саундтрекка тыллаһар диэн көрдөспүтэ. Ол онно бастаан суруйан холоммутум. Ол кэнниттэн Марфа Даниловна иккис сериалга, үһүс ону төрдүс сериалга, барыта түөрт сериалга саундтрек тылларын суруйбут эбиппин. Хас биирдии хака киһитигэр хоһоон баар дии саныыбын. Сериалы ырыа байытар, кэҥэтэр, көрөөччү ылынарыгар көмөлөһөр диэн бигэ санаалаах сулууспа айар куттаах хоһоонньуттары, ырыа айааччылары, тыаһы-ууһу таҥааччылары кытта таһаарыылаахтык үлэлэһэн кэллэ. Дьол тааһыгар буоллаҕына, дьиҥинэн икки мелодия оһоруллубута. Онно икки мелодияттан ити Николай Андросов суруйбут мелодиятын талан ылан, кини музыката бу Кирилл Матвеевка барсыа эбит диэмин эмиэ истэн көрөн бараммын бэйэм талбытым. Сүлүһүннээх тапталга буоллаҕына айгылааҥҥа аан бастакы кини иннэ улаханнык ааптар быһыытынан олох киэҥ билиниини ылын ыла илик кэм этэ. Ол гынан баран хайда эрэ киниэхэ ис сүрэхпиттэн эрэммитим. Василий Еремеевка биэрбиппитигэр Василий мин наһаа үчүгдүк ылынан бастаан соһуйбута айгылаан ырыата дуу диэн. Онтон ити ырыа тахсан Василий Еремеевка айар суолугар эмиэ улахан туох эрэ тугу арыйан биэрбитэ быһылааҕа дии саныыбыт. Хайаан даҕаны иһин биир бу ыллыбыт даҕаны оҥордубут диэн буолбатах. Ити эмиэ үрдээх үлэни, бириэмэни ылар. Бу бээтинсэҕэ Сэргэлээх уоттара кииҥҥэ сөбүлүүр сериалларгыт саундтректарын дуоһуйа истиэххит, ааспыт ааспат амтанын өссө биирдэ амтаһыйан ылыаххыт. Кэнсиэргэ ырыаһыттары тэҥэ эстрада эйгэтигэр сыһыннаах артыыстар кыттыыны ылыахтара. Гена Егорова, Стас Потапов, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн. Аҕыйах билеттэр бааллар эһиги сахаконцерт.ру сайтан ылыаххытын сөп уонна астык киэһэни атаараарыҥ диэн этэбит. Бу манан эпиирбит түмүктэнэр, эһиэхэ ситиһиилээх астык күнү баҕарабыт этэҥҥэ булун көрсүөххэ диэри.